korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv jiex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Dangh Ziouv nyei domh en tengx mbuo nzauh duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix laengz jienv Ging-Sou njoux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc jauv, bun Tin-Hungh nyei guoqv gan jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux youh Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv, laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Zoux zoux yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih faanh waanc zaamc oc, se ih muonz fai ih hnoi ih ndorm maaih yie mbuo ganh i laanh hnangv, weic zuqc aav lai ninh la'nyauv deix, mv baac yie mbuo ganh i laanh cuotv naaiv mv baac daaih maaih deix la'nyauv nyei, gengh la'nyauv nyei, cingx daaih yie mbuo oix longc diuh bung mv baac longc haih duqv, nzuonx daaih longc norm StreamYard mv bung. Se yie fin-saeng oc, fin-saeng aac, fin-saeng yiem longx fai gorngv deix waac zipv mienh muoz. O, gorngv-kaeqv aac, yiem longx nyei. Laengz zingh haic mienh muoz maaih noic zuqv mbuo ih muonz mbuo nyei ziangh hoc aengx ndau wuov zaih yietc norm ziangh hoc nyei dorngx, buatc maaih deix dongh wuov zanc-zanc zimh gan jienv mbuo mingh yaac orn hnyouv mbuo mingh nyei mienh muoz bieqc daaih caux jienv mbuo muangx. Yie ganh longx nyei, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv, doix jienv deix caamx nor, maaih camv nyungc gong bieqc, mv baac Tin-Hungh yaac bun za'eix, Tin-Hungh yaac bun qaqv gauh longx nyei. Ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, longc ndorm benx meih mbuo yiem ganh norm guoqv se benx kuv qangx bun mbuo aengx duqv buangh doic. Ih muonz lai ninh guangc mbuo i dauh mi'aqv. Ninh guangc mbuo i dauh, duqv ninh plorqc jiex haaix nyei mv bei. Wuov hnoi fin-saeng gorngv gaengh tiux ba'lorqc, ih hnoi naaiv benx zuqc ninh benx gaengh tiux ba'lorqc mi'aqv loh, ninh tiux mingh diuh norm dorngx. Gaengh tiux ba'lorqc, ninh tiux mingh diuh norm dorngx. Zien-zien nor, naaiv waac dangh mbuo daux gaux weic deix laai ninh maaih deix jauv nyauv nyei lorqc, ninh gong za'gengh camv deix i ziex hnoi. Weic zuqc naaiv waac maaih mienh muoz duqv nzuonx seix mingh caux Ziouv yiem. Naaiv waac yiem waac, naaiv waac Maeqv Kunx Mbong, Maeqv Mbong Laangz, Maeqv Mbong Laangz, Maeqv Kunx Mbong fai Maeqv Mbong Laangz. Naaiv waac maaih daaih mienh muoz duqv nzuonx seix, benx zuqc aav laai nyei m'sieqv dorn nyei cien-ceqv. Se daaih zuqc nzuonx mingh tengx mbenc la'haaix nor se ninh mv duqv guo hmuangx ninh mingh mi'aqv. Ninh nor hnamv daaih ih hnoi ninh yaac hnangv daaih norm sic sung ninh mbuo aengx njiec daaih koi mienh lunx wuic. Fin-saeng aac, ninh mbuo koi mienh lunx wuic yiem wuov domh zuangx dorngx. Dangh yaac tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix mienh lunx wuic. Ninh mbuo ih hnoi dangh nqa'haav aanx ninh mbuo jiez gorn aqv. Dangh ninh mbuo aanx ninh mbuo jiez gorn orqc, ninh mbuo se maaih ndau wuov Jiem En fin-saeng mbenc Ging-Sou bun njaanx deix ndau wuov mienh lunx mienh, aengx caux ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng yietc dauh yiem wuov naaic. Naaiv ninh mbuo heuc jienv mbuo dienx taaih mingh bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih lorqc, mv baac yie hnamv hnamv yaac yie mbuo nyei gong yaac za'gengh nyauv nyei yietc nyungc. Naaic se mv longc jienv, mv baac mbuo mbenc ziangh hoc duqv yiem, mv baac ninh mbuo lunx mingh mv nzunc naaiv, ninh mbuo mienh lunx mienh naaic ninh mbuo daaih longc janx waac saah. Longc janx waac naaiv, yie hnamv daaih bungx cuotv dienx taaih naaiv, hnamv daaih benx aqc deix bun dingh norm guoqv nyei mienh haih muangx duqv ninh mbuo Janx-Taiv nyei waac nyei. Mienh lunx mienh za'gengh longc mienh waac nzengc yaac ninh mbuo mv hiuv longc janx waac zorpc deix baav la'haaix longc deix mienh waac ninh mbuo yaac mv nzoih. Liuz nor daaih ninh mbuo gorngv zuqc longc janx waac nor. Se longc janx waac naaiv se mbuo dienx taaih mv haih cuotv aqv, mv haih cuotv janx waac. Cuotv janx waac naaiv gengh korv-lienh haic Janx-Zei mienh muoz. Muangx mv hiuv hnangv mbuo, da'hnangv mbuo muangx Janx-Zei Janx nyei waac, muangx mv bieqc normh, muangx mv bieqc hnyouv. Gouv gouv oc. Nor se daaih mbuo mv haih bungx cuotv naaiv dienx taaih. Gengh ga'fiev lorqc, ga'fiev nyei oc. Zien-zien oix mingh tengx jienv ninh mbuo. Daaih tov fin-saeng tengx daux gaux. Se aengx nduov wuov, tov fin-saeng tengx daux gaux deix yie ganh nyei buonc. Yie njang hnoi hnangv hnoi zuqc aengx njiec Sien Lorh, fin-saeng njiec Sien Lorh mingh nduov wuov, zoux nduov wuov visa mingh nduov wuov Netherlands nyei guoqv, aengx caux mingh Finland nyei guoqv, mingh deix naaiv dienx taaih nyei gong. Mingh dienx taaih nyei gong mingh i norm gong yiem naaic. Yietc norm gong se maaih yietc norm leiz-baaix nyei dorngx, zuqc mingh i norm leiz-baaix. Naaiv se weic zuqc tov visa mingh yietc norm guoqv baeng zaqc naaiv ninh gauh hec deix. Hnangv gorngv mingh wuov norm guoqv liuz aengx bieqc wuov norm guoqv nor ninh aqc mv dien. Zuqc longc i norm visa nyei, nor mv baac mingh yietc nzunc bieqc i norm visa nor gauh aqc mv dien. Ninh mbuo gorngv zuqc buangh yie njiec nor mv duqv hnangv nor la'haaix mv baac ninh mbuo mv baac maaih fienx cingv mbuo nyei, mv baac mbuo daaih mv hiuv duqv hnangv nor haih mingh fai. Daaih tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Ok, nor dangh ndaangc fin-saeng daux gaux, mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi se gorngv taux la'nyauv nyei sic oc, fin-saeng aac. Gorngv taux la'nyauv sic, da'hmz norm liouh, da'hmz norm liouh taux nduov wuov gorngv hnangv nor bun jaiv la'nyauv nyei sic. Se mv douc nor za'gengh maaih deix sic la'nyauv nyei oc. Gengh nduov wuov za'gengh oix hoqc hiuv taux hnangv nor bun jaiv. Yie maaih i norm la'nyauv sic se nduov wuov maaih i norm nduov wuov, da'yietv norm nduov wuov gorngv taux yie mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv se mbuo yie daaih gorngv lorqc, fin-saeng mbuo naaiv dienx taaih mbuo daaih sienx Giduc mienh daaih mv hiuv duqv nyei, mbuo daaih mv hiuv duqv nyei, zeiz mbuo daaih mv haih zuqc nyei daaih gorngv nyei. Yie taux nyei se daaih maaih deix la'nyauv sic nor gorngv mbuo mienh muoz muangx ziouc gauh, dangh yie naaic fin-saeng gorngv hnangv nor haih daav za'eix bun jaiv deix la'nyauv sic. Hnangv mv bung naaiv, nduov wuov da'yietv norm la'nyauv sic se gorngv ภรรยา, da'nyeic norm la'nyauv sic se gorngv ภาษี oc, ภรรยากับภาษี. Waac hnangv naaic nor. Gorngv taux nduov wuov m'sieqv dorn naaiv, nduov wuov weic zuqc nyienh sieqv dorn zaqc, nyienh sieqv dorn hnoi, a'hnoi lorqc, a'hnoi, zien naaiv gorngv daaih diuh i hnoi aqv, nduov wuov ninh maaih deix nduov wuov 12 huov, nduov wuov Janx, Meiv Guoqv Janx, caux ninh zoux gong yiem ndiev Sien Lorh nor, mv douc nor ninh mbuo se gong ziangx aqv, nyienh sieqv dorn yaac horqc dorngh guon aqv, faaux daaih zingh maaiz daaih, daaih nziaauc nor ninh mbuo yaac faaux daaih. Naaiv gorngv oix zipv mingh maengx dienx taaih daaih nziaauc muangx dienx taaih fai, fai oix zipv daaih naaiv biauv caux jienv nyanc hnaangx fai nor gorngv maiv cing-coqv. Ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih i hnoi yiem zingh maaiz hnangv. Gorngv cing-coqv gorngv, yie gorngv mbuox nyei sieqv dorn gorngv, meih zoux cing-coqv deix maah, zoux cing-coqv deix nor yie a'hneiv lorqc nor. Gorngv mingh gorngv daaih zoux mv cing-coqv, ninh gorngv yie, ninh gorngv yie, meih mv kangv, meih mv kangv zipv ninh mbuo, meih zoux bun ninh mbuo mv duqv daaih biauv la'haaix, butv qiex. Butv qiex caux yie gorngv waac, hmuangx hmuangx oc, ninh butv qiex, ninh butv jienv qiex mv baac ninh zouv lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc nyei. Ih zanc nyei dorn zoux gorngv nzuonx daaih, taux biauv caux ninh gorngv waac ninh haiz ngutv ngutv nyei mbuo hiuv duqv ninh butv qiex haic, faix hnyouv la'haaix. Mv baac ninh naaiv yie gorngv, o, haiz hnyouv sie, ninh mv ciepv mv ciepv nyei, mbuo gauh mingh huaav, huaav mbuo cingx dangx mangc buatc laih zouv buangv hitv nyei wuov caeng mingh ziangx. Sieqv dorn namx mingh baeqc. Mv baac nyanc liuz naaiv caux ninh gorngv waac, ninh yaac mv gorngv. Ninh gorngv se zengv jiex, ninh haiz faix hnyouv taux, ninh haiz guaax hnyouv taux ninh nyei janx-doic lorqc. Deix mbuo juangc jienv zoux ih hnyangx gong, Meiv Guoqv janx daaih hoqc gong la'haaix, deix 12 huov janx, 12 yinh, gengh oix daaih buangh ninh, ninh yaac oix buangh wuov deix. Wuov deix ziangh hoc yaac daaih mv gaux lorqc. Wuov deix ziangh hoc zoqc gorx, yiem jiex maengx mbuo daaih hnangv daaih dangh hnangv nor, mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc daaih fai mv daaih fai nor, ninh mbuo ganh jiu tong jiu tong daaih mv njiec ndongh nor, duqv daaih haiz faix hnyouv deix. Liuz naaiv yie, naaiv se yie buonv jaiv dangh fin-saeng mangc gaax hnangv haaix nor, fin-saeng hnangv haaix nor gorngv taux hnangv nor horpc zuqc buonv jaiv. Yie ganh nyei buonv jaiv nor se yie sekv, sekv yietc muonc yie mv gorngv waac, ninh gorngv ninh yaac mv dau, bun ninh sekv deix, bun ninh bueix ndiormh, bueix ndiormh naaiv daaih maaih ndau nzomc dauh ndaauv nqaeqv jienv mbu'ndongx lorqc. Nzomc dauh ndaauv nqaeqv jienv, ninh daaih bueix haic ninh sekv-sekv nyei, mbuo daaih sekv-sekv nyei. Ih ndorm jiex daaih se mbuo daaih ninh suonc deix mbuo tov zuiz ninh, o, tov zuiz oc, yie duqv tengx meih la'haaix. Ninh gorngv buatc ninh suonc deix. Ih ndorm naaiv se buatc ninh zorqv caux ninh dorn mingh japv mbu'ndongx nqoi, tengx ninh dorn japv mbu'ndongx nqoi, japv zuqc nqoi la'haaix. Zouv la'haaix bun mbuo nyanc, nyanc liuz mingh go deix, mingh go deix, torngv dorngx haic. Naaiv se yie nyei waac, naaiv yie nyei waac hnangv gorngv, yie ganh hnangv doic yie zuotc duqv daaih hnangv gorngv maaih la'nyauv sic hnangv nor jaiv, hnangv nor bun jaiv. Yie bun ninh maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc corc, maaih ziangh hoc hitv kuonx dangh liuz maaih nqa'haav maanc gorngv tov zuiz ninh. Dongh nor maaih ziangh hoc nor tov zuiz nor, gorngv ninh mv muangx nor, Dangh mbuo mangc taux biaa nyungc za'eix wuov nziex maaih nyungc baav za'eix haih bieqc taux gauh kaeqv mbuo buangh nyei jauv-louc fai mbuo buangh qangx fai. Liuz naaiv da'nyeic nor wuov, se da'nyeic nor la'nyauv sic se ih zanc naaiv yie mbuo Janx-Taiv nor buangh zuqc la'nyauv sic. Weic zuqc wuov Meiv Guoqv nyei hungh diex Trump ninh faaux ภาษี hlang haic. Ninh za'gengh faaux ภาษี hlang haic. ภาษี naaic nzou-zinh fai mv zeiz nzou-zinh orqc? Nzou-zinh. Mbuo dauh Trump fai wuov Meiv Guoqv nyei hungh naaic faaux yie mbuo nyei ภาษี naaic, yie mbuo nyei nzou-zinh naaic 38 buonc orqc. Zoux bun yie mbuo haiz la'nyauv nyei, benx la'nyauv nyei. Mv baac Janx-Zei bung nor faaux gauh camv deix, faaux nor wuov 45 buonc fai 45 gouv, 45 gouv. Ninh nor Janx-Kaeqv bung nor za'gengh gauh hlang haic, 60 70 ninh za'gengh hlang. Maaih ziex norm guoqv, yie daaih maaih duqv 10 lengh norm guoqv fai dongh wuov nzou-zinh wuov dauh hungh diex zuqc faaux daaih. Hiuv duqv faaux daaih nor camv nyei nor, ih zanc mbuo mangc haaix norm dorngx yaac haaix norm, wuov haaix norm qongx fai wuov TV fai haaix norm television fai fangx nangh biauv laaix nor, ninh mbuo daaih gorngv taux deix jauv. Naaiv nor nyauv taux mbuo nyei, hnamv daaih nyauv taux mbuo yietc zungv dienx taaih nyei mienh nyei mv baac nyauv taux nyei. Yie naaic gaax nyei dorn, haaix norm dorn aac, ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov Meiv Guoqv ninh mbuo faaux mbuo nyei nzou-zinh 38 buonc naaic, hnangv haaix nor nyauv taux mbuo, hnangv haaix nor. Ninh gorngv ninh mv nangc gaengh nangc hiuv, ninh gorngv nziex dongh naaiv mv bei daaih aac. Ninh gorngv ndau wuov, se gorngv yie zoux nor ga'naaiv maah, daaih fin-saeng ceix dau deix. Daaih yie zoux nor ga'naaiv naaic yie maaic mbuo fin-saeng zinh ndaangc wuov yie maaic hnangv gorngv 100 ndorn, norm ga'naaiv naaiv 100 ndorn hnangv. Naaiv ih zanc naaiv se gorngv fin-saeng yie daaih maaic 100 ndorn cuotv guoqv mingh bun taux fin-saeng naaic, fin-saeng maaiz 100 ndorn. Mv baac ih zanc naaiv fin-saeng maaiz 100 ndorn maiv duqv, fin-saeng oix zuqc maaiz 138 ndorn. 38 ndorn naaiv bieqc hungh jaa, naaiv wuov an deix 100 ndorn, se cingx daaih bun duqv wuov norm poux dongh ninh mbuo maaiz yie mbuo ga'naaiv mingh maaic mbuo fin-saeng wuov, dongh naaic. Naaiv hnangv naaic nor, zuqc nyei fai maiv zuqc fin-saeng hnamv daaih hnangv nor? Naaic se ndau wuov nyei nzou-zinh naaic ninh maaih ndau wuov i kang nzou-zinh nyei, mbuo fungx cuotv ndau wuov nyei maaiz maaic ninh maaih fungx cuotv caux zipv bieqc. Ninh maaih fungx cuotv taux ndau wuov zipv bieqc. Ih zanc Meiv Guoqv ndau wuov nyei President Trump ninh gorngv nyei saeng-eix nyei nzou-zinh naaic nor, maiv gunv haaix nyungc dongh wuov Taiv-Guoqv ndau wuov nyei fungx bieqc nor, dongh 38 ndau wuov gouv nor fai? 38 gouv. Hnangv naaic nor ndau wuov nyei 38 gouv naaic hlo fai faix, da'faanh dongh wuov bieqc dongh ninh gorngv mv kang nyei nzou-zinh nor, mbuo ndau wuov nyei fungx bieqc nyei nyungc-nyungc naaic daaih oix zuqc ei norm ndau wuov nzou-zinh. 38 ndau wuov gouv naaic zengv hlang nyei camv haic nyei, hlang camv haic nyei. Ndau wuov 100 gouv beiv hnangv ndau wuov nyei ga'naaiv camv fai zoqc, mbuo daaih oix zuqc mborqv naaic 38 ndau wuov nyei percent fai 38 gouv nor maah. Hnangv ndau wuov nyei 1 laanv nor mbuo daaih oix zuqc ndau wuov mborqv naaic 38 ndau wuov nyei percent bieqc. Deix nor gengh funx daaih camv haic, 25 gouv zungv camv haic, 20 gouv zungv camv, 10 lengh gouv zungv camv, yietc zei ga'naaiv yietc zei camv, nyaanh yietc zei camv, mbuo zorqv deix ndau wuov, deix percent fai deix gouv naaic daaih, dorh daaih ndau wuov nyei kun, kun liuz nor ninh cuotv daaih mbuo hiuv aqv. I kang, kang aeqv, ganh norm guoqv juix bieqc maaih Meiv Guoqv nor, Meiv Guoqv hnangv nor longc. Trump ninh gorngv nyei waac se hnangv nor, Meiv Guoqv tengx ganh norm guoqv fai Meiv Guoqv zoux saeng-eix caux ganh norm guoqv naaic, longc ba'laqc zoqc cong-mengh zoux bun Meiv Guoqv ndortv buonv daaih lauh haic, camv hnyangx haic aqv. Gaamv duqv hnangv nor zoux. Mv nzunc nor ninh oix zuqc jaa naaic deix ndau wuov nzou-zinh hlang-hlang nyei fai camv nyei daaih aengx duqv nzuonx deix dongh zinh ndaangc ndortv fai zinh ndaangc horpc zuqc siou, zinh ndaangc horpc zuqc longc. Mv maaih haaix dauh ndau wuov president gaamv duqv siou, gaamv duqv longc wuov. Ih zanc nor ninh siou deix deix ndau wuov nzuonx. Janx-Kaeqv nyei 145 gouv aqv, camv jiex ndaangc mi'aqv. Gengh Janx-Kaeqv qiex jiez gauh Meiv Guoqv. Janx-Kaeqv naaiv haiz gorngv, fin-saeng gorngv naaic zuqc lorqc, zeiz nyei ndau wuov, da'hnangv naaic nor se buatc camv. Yie ganh nyei buonc fai mbuo ganh nyei buonc mbuo mangc nor buatc ninh zoux duqv horpc nyei, weic zuqc ba'laqc hnangv zoux bun Meiv Guoqv ndortv camv haic yaac mv horpc. Ih zanc naaiv se dangv nzuonx da'yietv bun zuqc ninh mbuo zoux guenx ninh mbuo, ninh mbuo njien-youh mi'aqv. Hnangv yie mbuo Taiv deic naaiv zoux bun yie mbuo njien-youh mi'aqv. Ih zanc hnangv naaiv yietv zoux cuotv daaih nor, yie mbuo haiz jangx gorngv haiz hoic nor haiz la'nyauv deix. Mv baac mbuo ganh mbuo mv zeiz zoux saeng-eix mienh nor, mv zeiz hnangv naaic nor, mbuo mv nangc la'nyauv se mv baac wuov mbuo duqv zoux saeng-eix wuov deix. Nor hnangv gorngv ndau wuov m'deix nyaanh naaic, ndau wuov hnangv gorngv 38 gouv nyei nyaanh naaic bieqc hungh, bieqc ndau wuov hungh jaa, bieqc ndau wuov fin-saeng mbuo hungh jaa orqc, bieqc hungh jaa, bieqc guoqv zaangc nyei hungh jaa nyei nyaanh daaih mingh longc yie mbuo hungh jaa dorngx. Liuz nor naaic se hnangv nor hoic taux yie mbuo Taiv deic fai ndau wuov Janx-Zei fai ndau wuov mv bung nyei zoux saeng-eix mienh, weic zuqc ndau wuov fin-saeng zinh ndaangc hnangv ninh mbuo maaiz, ninh mbuo maaiz camv nor, ih zanc ninh mbuo hnangv nor nzou-zinh camv nor ninh mbuo maiv maaiz aqv. Ninh mbuo mv nangc maaiz nyei. Ninh mbuo mv maaiz, mv maaiz mv baac ndau wuov nyei maiv haih ndau wuov fungx bieqc Meiv Guoqv aqv, maiv haih maaic cuotv bun Meiv Guoqv. Ih zanc nor la'nyauv nyei jauv se meih mbuo ziex norm guoqv zaangc naaic maiv haih juix deix ga'naaiv bieqc Meiv Guoqv deic-bung, juix maaic duqv nyei, mv baac oix zuqc cuotv deix nzou-zinh camv haic. Hnangv nor maaih ziex norm deic-bung maiv haih ndau wuov fungx saeng-eix cuotv caux Meiv Guoqv deic-bung aqv. Fungx bieqc ganh norm deic-bung duqv nyei, mv baac ndau wuov simv cuotv Meiv Guoqv weic zuqc Meiv Guoqv longc ndau wuov nyei deix nzou-zinh ba'laqc hlang haic. Hnangv nor zoux zuqc ndau wuov la'nyauv deix ndau wuov zoux saeng-eix nyei mienh, naaiv se la'nyauv sic. Fin-saeng naaiv la'nyauv sic naaiv ndau wuov ih zanc naaiv norm guoqv yiem hungh jaa za'gengh oix zuqc jaiv, bun jaiv deix la'nyauv sic camv nyei. Liuz nor yie muangx daaih janx-muangz nor, yie mbuo janx-taiv janx-muangz lorqc, ninh zanc-zanc gorngv deix ndau wuov sic la'haaix bun muangx. Ninh gorngv ih zanc naaiv cuotv daaih i guanh, maaih guanh nor se mingh caux ndau wuov Meiv Guoqv hungh jaa camv haic, caangh laangh gorngv horpc gorngv doix nyei, gorngv horpc nyei nyungc. Naaiv benx yietc guanh, da'nyeic guanh nor da'dengc aqv, naaiv se benx yie mv maaic bun Meiv Guoqv, maaic bun dinh North Guoqv, dinh North Guoqv ganh caux jienv nanv buoz zoux gong aqv. Hnangv naaiv nor, ih zanc naaiv haaix jangx maaih i guanh nor, haaix jangx maaih i guanh nor. Se fatv la'nyauv nyei, mv baac la'nyauv sic za'gengh zeiz nyei naaiv ninh nyauv gormx lungh ndiev mi'aqv. Meiv Guoqv nyei baeqc fingx maaih camv gau ngopv guaix, weic zuqc hnangv nor zoux daaih naaiv zoux bun zoux saeng-eix nyei jauv liemh zeih gengh tiuv camv haic. Gorngv taux wuov stock market, Meiv Guoqv deic-bung nyei stock market gengh ndortv camv gau, weic zuqc maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo buatc hnangv naaic. Se gorngv ganh norm deic-bung gamh nziex mv fungx ninh mbuo saeng-eix bieqc Meiv Guoqv deic-bung nor, Meiv Guoqv ndau wuov nyei duqv nyaanh yiem ganh norm guoqv bieqc zoqc nor, mienh gamh nziex mv dapv nyaanh bieqc wuov stock. Ih zanc nor ndau wuov stock gengh ndortv njiec, ndortv njiec camv gau, dongh maaih saeng-eix hlo wuov deix gengh yietc muonz lungh njang naaic gengh ndortv ziex ziux, maaih deix ndortv ziex baeqv ziux nyei, ndau wuov gengh zoux bun baeqc fingx mienh qiex jiez, maaih deix qiex jiez, maaih deix nzorng. O, maaih nzaeng haic oc. Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh maaih fih nzaeng fih caengx camv gau. Liuz ninh nyauv taux ziex norm guoqv weic zuqc mv nyungc yaac oix zuqc faaux jaax. Ndau wuov beiv hnangv cie nyei jauv ndortv jaax mingh nor, zoux mv mingh liuz aeqv, bun ganh nyungc nyei ga'naaiv nyanc ga'naaiv longc la'haaix ninh, Meiv Guoqv nyei waac heuc ndau wuov ripple effects. Naaic hnangv wuov yietc norm wuom-domh nor, ninh sekv-sekv nyei mv maaih haaix nyungc. Meih zorqv norm la'bieiv yietv zoi njiec maah, aav dangh wuom ninh daaih huaa daaih ziangh norm wuom-domh naaic ninh daaih ndau wuov nyei dongz nzengc aqv. Nor ninh zoux benx norm ripple effects daaih ninh nyauv taux ziex yiemc nyei oc. Ndau wuov nyei nyanc hopv ga'naaiv longc ziex nyungc ziex nyungc ninh zungv daaih oix guen taux nzengc wuov nyungc. Se nor la'nyauv sic za'gengh mingh buangv lungh ndiev oc. Buangv lungh ndiev nzengc. Buangv lungh ndiev nzengc weic zuqc norm-norm deic-bung caux Meiv Guoqv zoux saeng-eix. Naaiv se gorngv mbuox deix mienh muoz gorngv naaiv se benx la'nyauv sic bun jaiv, mv baac mbuo ganh nyei buonc nor hmuangv doic, nzunc baav naaic hmuangv doic la'nyauv sic mv baac daaih ndongc norm sic hlo yaac maaih nyei. Maaih oc. Maaih gauh hlo haic nyei. Hnangv naaic nor, se gorngv taux yie mbuo hmuangv doic nor se faix fiuv, faix fiuv dien hnangv. Mv baac se yie mbuo, yie ganh lorz duqv buatc yie ganh nyei bun jaiv, yie ganh nyei hmuangv doic nyei jauv. Yangh daaih yietc norm hmuangv doic maaih yietc nyungc, maaih sic cuotv nor maaih deix mbuo ganh hoqc hiuv, mbuo mangc mbuo haih zorc mbuo ganh nyei, haih tengx mbuo nyei bun jaiv yiem mbuo nyei hmuangv doic ganh nyungc. Gorngv-kaeqv aac, mbuo hmuangv doic nyei jauv gengh ndau wuov faix fiuv gau, ndau wuov ndongc norm gaengh qorng ngaatc mbuo nyei ndopv sietv hnangv lorqc. Beiv taux ganh norm hmuangv doic ninh mbuo buangh nyei sic naaic hlo gau, ceu-ceuv nauc-nauc, ni-ni nangv-nangv nyei, ndau wuov nyei, ndaam mba'mborng, ndaam nzuqc ngau, ndaam ziex nyungc ziex nyungc nyei, meih mbuo naaic ndau wuov gengh zoqc haic, faix fiuv haic nyei jauv. Mv baac ninh zungv daaih nyauv taux mbuo nyei hnyouv oc, zoux bun mbuo haiz yiem, zoux bun mbuo haiz mv maaih orn-lorqc, zoux bun mbuo bueix mv njormh, zoux mbuo nyanc mv kuv, dien dien hnangv, mv baac zoux bun mbuo kuonx hnyouv nyei. Zoux mbuo maaih norm nzuonx dauh ndaauv naaic gaeqv jienv mbu'ndongx bueix njormh mv baac nzuonx dauh ndaauv gaeqv jienv mbu'ndongx. Baac ih ndorm se buatc wuov caux ninh dorn japv buoz-ndoqv nqoi la'haaix, zuqc nyanc zuqc hopv la'haaix ndor, buatc sung nyei. Nduov ganh fiuv biauv ndor, biauv-hlen la'haaix, butv ndiangx-normh la'haaix lorqc. Ih dorn ngopv ngopv gorngv jienv zuqc mi'aqv. Hnangv nor, tov fin-saeng tengx daux gaux weic cingx jaa mbuo gorngv waac mingh lunx mingh nyei wuic, ninh mbuo jiez gorn yangh nqa'haav aanx naaiv aqv. Daux gaux weic yietc fuqv fin-saeng caux jienv mbenc fin-saeng, caux jienv lai jiex fin-saeng yaac maaih camv dauh nyei fin-saeng yiem jienv naaic tengx jienv. Naaiv lengc jeiv nyei daux gaux weic yie hnamv daaih Laauh Guoqv nyei mingh lunx mingh ih zanc da'deng jiex ndaaih bieqc norm wuic. Da'deng nyei jiex ndaaih, ninh mbuo haiz gorngv ninh mbuo daaih camv nyei. Wuov hnoi haiz ninh mbuo mbenc wuic nyei mienh gorngv ninh mbuo daaih nziex 80 laanh nor. Oc, laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh buatc mienh lunx mienh da'yietv hnyangx fai buatc za'gengh daaih camv. Ndaangc wuov nor baac daaih mv baac daaih zoqc deix, ih zanc mv nzunc buatc gengh daaih camv. Liuz naaiv aengx daux gaux weic deix yie ganh mingh lorz visa nyei jauv oc, bun Tin-Hungh koi jauv. Weic zuqc zien-zien yie haiz mingh dieh norm guoqv yie haiz geh qiex ndaix lauh naaic, haiz kouv gorngv se haiz mv baac mingh yietc deix. Faam se naaiv se benx gong, mv fungc zoux daaih zuqc hnangv nor mingh laaix. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Tov juix dongh mbuo mv maaih za'eix nyei bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo cuotv za'eix. Tin-dorngh Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv gunv yie mbuo ih muonz yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm yiem Taiv Guoqv, yie mbuo jiez gorn zaih yietc norm ziangh hoc weic maaih mbenc gong nyei jauv. Mv gunv hnangv haaix yie mbuo corc buatc maaih deix mienh muoz-doic yiem naaiv mbienx yie mbuo, maaih yaac buatc ninh mbuo mborqv nzaangc daaih, yaac buatc ninh mbuo caux jienv yie mbuo juangc jienv kauv hoqc Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Laengz zingh Zaangc Diex oc, Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix jiez gorn gorngv taux naaiv da'hmz diuh ndiouh, gorngv taux bun jaiv la'nyauv nyei sic yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Ih zanc gengh maaih ziex nyungc cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo baamh mienh za'gengh hungh hec nyei buangh sic. Yie mbuo hungh hec nyei mun hnyouv, hungh hec nyei mun sin. Mv baac yie mbuo gengh longc ziangh hoc lauh haic cingx daaih haih noic duqv longx faaux. Ziouv aac Ziouv, ndaangc yie mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh da'yietv yie mbuo gapv hnyouv juix Taiv deic nyei mienh lunx mienh nyei wuic bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, yie mbuo tov Zaangc Diex bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx jienv yiem yiemc mbenc gong nyei mienh, bun ninh mbuo maaih noic, bun ninh mbuo maaih za'eix, dongh ninh mbuo qiemx zuqc zorng-mbenc nyei gong-bou, zorng-mbenc nyei gong-ginc, zorng-mbenc nyei lorh nzoux nzung, lorh haaix, nyanc hopv dorngx bueix ziex nyungc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun za'eix Ziouv nyei gong-mienh haih mbenc duqv cuotv daaih doix ziangh hoc. Yaac dongh yangh jauv nyei mienh, yie mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv yiem Laauh Guoqv, ninh mbuo yaac maaih deix yangh jauv go nyei, oix zuqc jiex daaih, daaih haih duqv bieqc taux wuic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux yuonx ninh mbuo nyei jauv zaangc oc. Ninh mbuo bieqc cie cuotv cie, mv dungx bun maaih haaix nyungc hiuang hietv nyei sic daaih la'nyauv ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo nyei sin hnyouv fai lingh wuonh. Tov Ziouv ganh yuonx jauv dorh jauv ninh mbuo haih daaih taux wuic, yaac duqv hoqc, yaac duqv Singx Lingh zoux gong yiem mienh lunx mienh nyei hnyouv, duqv Singx Lingh zoux gong yiem zunh nyei, zunh doz nyei mienh, dorh nzung nyei mienh. Tov juix Jiem En fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng caux ziex dauh ninh mbuo juangc jienv dengv gong nyei, bun Tin-Hungh haih longc ninh mbuo benx jaa-sic douc Ziouv nyei waac hungh hec nyei, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, liuz bun Singx Lingh ganh nqamv fingv mv deix mienh lunx mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc gauh camv jiex nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih bun naaiv mienh lunx mienh nyei wuic mbenc cuotv daaih, setv mueiz daaih, Ziouv duqv zipv njang-laangc. Jiex daaih tov juix Kaeqv Fuqv fin-saeng bun Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, buatc gorx-kaeqv gengh duqv fungx nzengc ninh nyei qaqv, fungx nzengc ninh nyei maengc, fungx nzengc ninh nyei cong-mengh, fungx nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei bun Ziouv Tin-Hungh longc ninh yiem jiez gorn zoux gong taux dienx taaih daaih taux ih zanc. Ninh nyei gong yaac camv jienv mingh, jangv jienv mingh. Ninh oix zuqc mingh taan gong, mingh zorng-mbenc gong yiem ziex norm deic-bung. Ih zanc ninh yaac qiemx zuqc zoux i kang visa fai i nyungc visa duqv bieqc i norm deic-bung. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei bou zoux nyei gong haih nqoi hnangv Ziouv Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv nor. Ninh qiemx zuqc zoux nyei sou-gorn hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor bieqc nzemx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun za'eix gorx-kaeqv haih zoux sou horpc, mv pioux mv piatv yaac maiv zaih jiex ndaangc. Dongh nyungc-nyungc ninh qiemx zuqc zoux nyei, tov Ziouv ganh yuonx jauv mingh taux buangh ninh mbuo gong-mienh, njaaux gong-mienh fai caangh laangh gong qiemx zuqc nyei za'eix, qiemx zuqc nyei cong-mengh, tov Ziouv ganh mbenc bun, tov Ziouv ganh ziux goux nyanc hopv nyei jauv jiex mingh jiex daaih yaac mv dungx bun maaih haaix nyungc la'nyauv ninh zorc guaix ninh nyei buonv-sin oc. Tengx ninh maaih sin zaangc henv wangc siangx, yaac haih ei jienv Ziouv nyei yietc nyeic liuc leiz duqv ziangx yiem yiemc gong. ceng meih taaih meih. Yie mbuo yaac tov juix yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo muangx yiem naaiv dienx taaih, bun dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei benx buonv-sin wangc siangx nyei jauv fai lingh wuonh wangc siangx nyei jauv fai ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc la'nyauv nyei sic yiem ninh mbuo ziangh maengc fai, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorng-mbenc bun, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dau bun. Yaac dorh jienv yie caux gorx-kaeqv taan nyei ih muonz nyei Ging-Sou waac, ih muonz nyei hoc-dauh bun haih tengx duqv muangx nyei mienh oc. Ziouv aac, ceng Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun ziangh hoc fin-saeng oc. Gorx-kaeqv nor meih tengx yie zorqv wuov PowerPoint cuotv daaih oc. Maaih ziex dauh fiev nzaangc daaih, daaih mbuo manc-manc doqc nqa'haav. Zingh buatc maaih camv dauh nyei, laengz zingh. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic, maaih ziex dauh mbuo ndau wuov bieqc daaih mborqv nzaangc fiev nzaangc a'naaiv bun yie mbuo, a'hneiv meih mbuo mbienc jienv yie mbuo se mv ndoqc, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo yiem mbuo taan nyei. Gorx-kaeqv aac, ndau wuov, duqv daaih, laengz zingh. Naaiv se mbuo mienh muoz-doic dongh mbuo duqv jiez gorn mangc taux siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Mbuo duqv longc camv hlaax nyei gorngv taux da'yietv diuh ndiouh se sienx fim benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Sienx fim nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Sienx fim mv doix-diuc nor ndongc haaix la'nyauv bun mbuo. Mbuo duqv mangc jiex daaih daauh diuh ndiouh. Jiex mingh da'nyeic diuh ndiouh gorngv taux hnamv caux taaih yiem hmuangv doic gu'nyuoz, lengc jeiv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz. Da'faam diuh ndiouh mbuo gorngv taux jiu tong. Jiu tong maaih ziex yiemc ziex caax, ziex norm za'eix jiu tong weic ziex nyungc mbuo duqv longc ziangh hoc juangc jienv mangc ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, da'feix norm ndiouh fai da'feix diuh ndiouh mbuo mangc taux se gong-bou, gorngv taux zoux nqox zoux auv, zoux die zoux maa, domh mienh diex maac, fu'jueiv ong-gux nyei gong-bou, hnangv haaix nor caengx mbuo sienx fim nyei jauv bun taux mbuo Giduc mienh. Liuz aeqv, da'hmz diuh ndiouh mbuo mangc taux bun jaiv la'nyauv nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv la'nyauv nyei sic benx cuotv yiem ziex norm dorngx, yiem mbuo gorqv-zeic mienh yaac maaih la'nyauv, yiem i hmuangv gu'nyuoz yaac maaih la'nyauv nyei sic, domh mienh fu'jueiv yaac maaih la'nyauv nyei sic, yiem jiu-baang yaac maaih la'nyauv nyei sic, yiem mungv yiem saengv bieqc taux guoqv zaangc, hungh jaa yaac maaih la'nyauv nyei sic yiem ziex norm dorngx. Mbuo mv haih mingh gorngv taux yiemh yiemc deix la'nyauv nyei sic, mv baac pou-tong yie oix dorh mbuo setv ih muonz se gorngv taux biaa nyungc za'eix dongh wuov mbuo gauh camv mbuo baamh mienh longc guenx yiem liuc leiz la'nyauv nyei sic. Liuz yie oix dorh deix Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo liuc leiz la'nyauv nyei sic. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix nor mbuo haih duqv bieqc da'luoqc diuh ndiouh. Da'luoqc diuh ndiouh se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Yie tov hlaau zunv dongh jiex daaih i ziex norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv gorngv taux mbuo baamh mienh maaih camv nyei camv nyungc za'eix dongh mbuo longc guenx, mv baac pou-tong nor maaih biaa yiemc mienh yiem liuc leiz la'nyauv sic nyei jauv. Naaiv deix za'eix se yiem deix mbuo faix nyei ziangh hoc yietc nyungc se yiem deix mbuo duqv domh mienh diex maac hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix dorh mbuo hlo. Liuz aqv, longc haaix nyungc za'eix liuc leiz la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Da'faanh mbuo cuotv seix daaih hnangv mbuo zungv daaih maaih la'nyauv nyei sic mi'aqv. Cuotv seix daaih hnangv mbuo liemh zeih cuotv maa nyei ga'sie daaih, dongh kuh yiem nyei dorngx, maaih nyanc maaih hopv mbienc haic nyei dorngx, mbuo yietv cuotv maa nyei ga'sie daaih liemh zeih haiz mv maaih haaix nyungc aqv, mv maaih haaix nyungc beu mbuo. Mbuo za'naaic haiz ndau wuov yietc dauh njang sin ciev liv nyei mienh gamh nziex guiuv guiuv nyei heuc nzauh heix gamh nziex taux duqv maa hlorpv jienv mbuo, haiz maa nyei qiex, haiz maa nyei nziaaux, zoux bun mbuo sienx njiec gorngv, o, naaiv mv zeiz yiem maa nyei ga'sie, mv baac corc haiz maa hnamv, haiz maa piun, haiz maa qam jienv mbuo. Mbuo yietv cuotv seix daaih hnangv zungv maaih sic mi'aqv. maaih baengc maaih la'nyauv nyei jauv, domh mienh diex maac maiv haih zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo maiv haih zanc-zanc caux domh mienh diex maac yiem. Zungv maaih camv nyungc nyei aengx ndo wuov mbuo nyei hnyouv oix. Jiex daaih mbuo ndo wuov nyungc baav tiuv mbuo nyei za'eix liuc leiz la'nyauv nyei jauv se maaih deix se yiem mbuo nyei hoqc hiuv nyei jauv. Maaih deix mbuo hoqc hiuv camv, hoqc hiuv zoqc, mbuo cuotv nyei siang-za'eix daaih aengx tengx mbuo tiuv mbuo bieqc hnyouv taux liuc leiz sic nyei jauv. Maaih deix mbuo maaih mbuo hnamv nyei, mbuo mauv oix duqv nyei, mbuo nyei mbaeqc, mbuo ndo wuov qiemx zuqc nyei, cuotv daaih doix hnyouv mv doix hnyouv nyei, mv deix yaac haih zoux bun mbuo maaih la'nyauv nyei sic. Hnangv nor yie oix dorh mbuo daaih mangc taux biaa yiemc mienh yiem liuc leiz sic. Biaa yiemc mienh yiem liuc leiz sic. Naaiv se hlaau zunv hnangv. Jiex daaih wuov mbuo gorngv muonc yietc kang yietc kang, yietc yiemc yietc yiemc nyei mi'aqv. Nor ih muonz naaiv mbuo mv dorh mv deix waac daaih aengx nzamc nzunc, mv baac bun mbuo mangc deix taux norm qorng-zeiv. Maaih yiemc mienh ninh mbuo guenx yiem nyiemc suei. Yiem nyiemc suei, yiemc baav mienh dauh baav mienh nor, mv gunv ninh mbuo horpc zuqc hingh, mv baac ninh mbuo laengz nyiemc suei, nyiemc suei, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei seix zeiv, yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo daaih benx nyiemc suei, zuqc nyiemc suei wuov dauh, benx jomc nyei mienh. Jomc nyei mienh mbuo daaih haiz mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, yaac mv maaih ndo wuov, mv maaih leiz ndongc butv-zoih mienh camv. Butv-zoih nyei mienh ndongc haaix yaac maaih maanh leiz, maaih ndo wuov leiz gauh hlang mbuo mienh jomc mienh. Weic zuqc butv-zoih mienh haih dorh zinh nyaanh daaih maaiz zuiz, haih dorh zinh nyaanh daaih mingh yuoqc fai mingh cingv fai mingh ndo wuov goiv dongh paaiv sic nyei mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo cuotv seix daaih, daaih benx yietc liuz jomc, mbuo yaac gorngv waac mv mbui nyei mienh, mbuo caux mienh camv yiem nyei dorngx, mienh yaac gauh benx mbuo, mienh yaac gauh longx mbuo, mienh yaac gauh guai mbuo, zoux haaix nyungc mbuo daaih maiv haih caux mienh nzaeng, maiv haih caux mienh fih caengx. Se gorngv mbuo yiem zuqc naaiv nyungc ziangh maengc, yiem zuqc naaiv nyungc yiem lamz nor, mbuo daaih kungx benx nyiemc suei, zuqc nyiemc suei, nyiemc suei, nyiemc suei wuov dauh. Liuz wuov, mbuo zoux guenx, mbuo zipv guenx, mbuo da'naaic laaic gorngv mbuo nyei ziangh maengc daaih yietc liuz hnangv nor aqv. Mv gunv mbuo horpc zuqc duqv hingh, mv baac mbuo daaih ndo wuov guenx benx nyiemc suei wuov dauh, da'naaic kungx longc norm za'eix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Aengx maaih yietc yiemc mienh nor, simv, simv maiv oix nzaeng jaax, maiv oix caengx sic, maiv oix caux mienh maaih nyinh maaih nyouz. Da'faanh hiuv duqv gorngv, o, ndo wuov mv dauh mienh naaiv qorqv haic, mv dauh mienh naaiv mbuo caux ninh gorngv hnyouv mv duqv, gorngv nor dangh ninh daaih nzaeng jaax, gorngv ninh daaih maaih sic aqv nor, mbuo daaih simv aqv. Simv weic zuqc simv maiv oix maaih sic, simv maiv oix maaih la'nyauv nyei jauv, simv maiv oix guangc ziangh hoc nzaeng jaax, simv, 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 simv. Maaih deix nor mbuo za'naaic simv guenx mingh. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc doix-dekc nyei dorngx, horpc zuqc doix-dekc nyei qangx, mv baac mbuo daaih mv doix-dekc aqv. Mbuo daaih ndo wuov kungx longc simv norm za'eix. Maaih yiemc nor zoux puix, ndo wuov nyei, yietc nyungc za'eix se zoux puix. Yie zoux puix meih weic zaangv baengh orn. Yie zoux puix meih weic duqv meih sekv deix. Yie zoux puix meih weic mv kang sic haih duqv sung, haih duqv ziangx siepv deix. Zoux puix, meih zoux puix deix yie, yie zoux puix deix meih. Naaiv benx yietc nyungc za'eix, dongh wuov dauh baav mienh ninh mbuo duqv zipv guenx, duqv longc guenx hnangv nor. Aengx maaih ndo wuov nyei yiemc baav mienh yiem deix ninh mbuo nyei ziangh maengc nor maah, yiem deix ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maaih deix aqv, ndo wuov nyei nzaeng hingh. Hnangv haaix nor yaac baac nzaeng taux hingh. Maaih deix fu'jueiv yiem, se gorngv ninh mbuo maaih muoz-doic camv dauh, maaih muoz-doic camv dauh daaih nzaeng duqv henv wuov dauh nor ninh daaih duqv hingh mi'aqv. Hnangv wuov maaih yietc lueic jai fai yietc lueic jai-dorn fai yietc lueic dungz dorn. Dongh wuov haaix dauh dungz dorn ninh borngz duqv henv, ninh caangv duqv henv, ninh daaih duqv nyanc gauh camv. Liuz aeqv, ninh duqv gauh beuv, ninh gauh junc, ninh hlo gauh siepv. dongh wuov ngingv deix wuov dauh simv ganh, wuov mv caux ganh dauh borngz, ninh mbuo bun mbuo nyanc mbu'ziex se mbuo nyanc, ninh mbuo mv bun mbuo nyanc mbuo daaih diev ngorc hnangv. Deix naaic daaih nyiemc suei, zuqc simv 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 nyiemc suei. Maaih laanh baav mienh, yiemc baav mienh naaic daaih kungx nzaeng hingh hnangv. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc nzaeng hingh guenx, buatc die maa mbuo hnangv nor dorh hnangv nor bun qangx mbuo nzaeng hingh liuz aeqv, daaih yietc liuz oix zuqc nzaeng hingh, maiv nyiemc suei bun haaix dauh, weic zuqc yiem yie nyei ziangh maengc, yie mv suei jiex buo dauh, yie mv nyiemc jiex buo hnangv dauh. Hnangv naaic, yiem deix yietc dauh yietc dauh mienh hoqc hiuv nyei jauv, yiem deix ninh mbuo buangh, yiem deix domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh mbuo, dorh ninh mbuo, yiem deix yiem lamz nyei jauv. Aeqv, maaih yietc yiemc mienh nor gorngv horpc, mv gunv ndo wuov nyei, mv gunv hlang deix aiv deix, mbuo gorngv horpc. Gorngv horpc daaih benx gorx benx youz. Gorngv horpc daaih meih yaac kuh yiem hnyouv, yie yaac kuh yiem hnyouv, lomh nzoih hingh. Gorngv taux gorngv horpc naaiv, mv maaih haaix dauh kuei, mv maaih haaix dauh hingh. Meih yaac ndo wuov nyei, mv zuqc kuei, yie yaac mv zuqc kuei yietc dauh. Ndo wuov nyei daaih deix, yie mingh ziouc deix meih, meih daaih ziouc deix yie, gorngv horpc zoux horpc. Mv deix ndo wuov biaa nyungc za'eix yiem liuc leiz la'nyauv sic yaac hungh hec nyei bun mbuo mangc taux maaih mv deix biaa yiemc mienh yiem naaiv seix zaangc. Mv deix biaa nyungc za'eix naaiv mv zeiz nyungc-nyungc longx nzengc, yaac mv zeiz nyungc-nyungc waaic nzengc. Tov porv mengh, tov porv mengh, mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix zanc longc haaix nyungc za'eix. Nyungc-nyungc za'eix naaiv ninh maaih qangx longc duqv horpc nor longx. Oix zuqc longc duqv horpc qangx, oix zuqc longc duqv horpc sic gen liuz aeqv, ninh maaih longx nyei jauv. Dorh daaih gorngv taux simv, simv. Longx nyei jauv se beiv hnangv taux mbuo Giduc mienh, mbuo hiuv duqv haaix nyungc benx zuiz, haaix norm dorngx ninh mbuo ndouv zinh, mbuo simv naaiv nyungc dorngx. Haaix norm dorngx ninh mbuo zoux waaic sic, mbuo simv naaic. Hnangv mienh ndo wuov sipv mienv, ndo wuov nyei mborqv lorh mborqv nzoux, qomc qau naa nux nyei, mbui gau, kuv muangx gau, mienh camv gau, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nyungc dorngx mbuo simv. Mienh maaic diuv maaic in nyei dorngx mbuo simv. Dongh wuov zoux zuiz daaih maiv horpc, haih hoic zuqc mbuo, haih la'nyauv zuqc mbuo, mbuo simv. Hnangv naaic, dongh mv deix za'eix naaiv, mbuo oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc bieqc hnyouv, buangh zuqc haaix norm sic gen, buangh zuqc haaix nyungc jauv-louc aeqv, mbuo longc haaix nyungc za'eix daaih tengx mbuo. Dongh wuov mbuo mv horpc zuqc simv nyei, mbuo mv dungx simv. Mbuo mv horpc zuqc simv nyei, mbuo mv dungx simv. Beiv hnangv mbuo ndo wuov mv simv, oix zuqc liuc leiz. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, haaix nyungc benx zuiz haih bieqc daaih hoic mbuo, haaix nyungc benx zuiz haih hoic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mv dungx simv naaic. Mbuo simv mv duqv, mbuo simv ninh, bun ninh duqv saaix. Nyungc-nyungc ninh maaih longx nyei dorngx longc duqv horpc nor, maaih lamh longc. Gorngv mbuo longc mv horpc nor, ninh mv lamh longc, mv tengx mbuo yaac mv tengx ganh dauh. Gorngv taux nyiemc suei, nyiemc suei nyei jauv, se gorngv mbuo kungx yietc liuz nyiemc suei, naaic ninh yaac maiv longx bun mbuo. Mbuo yietc liuz nyiemc suei naaic ninh mv longx bun mbuo, mienh mangc mbuo mv faaux mueic mi'aqv. Zoux haaix nyungc meih kungx nyiemc suei, nyiemc suei, nyiemc suei hnangv, mienh za'naaic buatc meih mv maiv bouc liuz aeqv, buatc mbuo mv maiv gapv-jaaix, yaac mv tengx mbuo, bun mienh mangc zaanc, bun mienh mangc piex mbuo. Aengx ndo wuov nyei, mv baac nyungc baav mbuo laengz nyiemc suei longx nyei. Ndo wuov nyei, laengz zingh Kepv Wuov fin-saeng gorqv-kaeqv taan taux i hmuangv, maaih deix i hmuangv maaih haih benx domh mienh caux fu'jueiv. Nyungc baav naaic mbuo buatc mv longc jienv. Se gorngv mbuo nyei cai-doix ninh gengh oix hingh, ok, bun meih hingh, yie laengz nyiemc suei duqv nyei. Weic zuqc yie nyiemc suei bun meih hingh, yie yaac mv ndortv haaix nyungc. Meih yaac mv duqv yietc ndui haaix nyungc, yie yaac mv ndortv haaix nyungc. Mv baac zaangv baengh orn, bun meih yaac kuh yiem deix, bun yie kuh yiem deix, lomh nzoih bueix njormh yaauc nyei, longx nyei. Ndau wuov mv zuqc dauh nzomc dauh ndaauv daaih nqenx jienv nqaeqv jienv i hmuangv gu'nyuoz, ok nyei. Nyungc baav mbuo laengz nyiemc suei bun ndau wuov mienh duqv hingh longx nyei. Mv baac mbuo mv haih nyiemc suei yiem norm-norm dorngx, mv haih nyiemc suei yiem nyungc-nyungc jauv. Beiv hnangv ndau wuov mbuo mingh liuc leiz taux sic, mv dauh mienh hingh, mv dauh mienh ndau wuov dorngc, mv dauh mienh zuqc, mv dauh mienh dorngc. Dongh wuov zuqc wuov dauh, mbuo mv haih mbuox ninh nyiemc suei nyiemc suei. Se gorngv kungx mbuox ninh nyiemc suei nyiemc suei, dongh wuov dorngc wuov dauh duqv saaix mi'aqv. Ninh daaih yietc liuz aengx zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Naaiv maiv tengx i bung, yietc bung yaac mv tengx. Liuz aengx yietc norm nyungc zeiv taux mbuo mv laengz nyiemc suei. Yietc norm dorngx bun mbuo maiv laengz nyiemc suei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mbuo maiv laengz nyiemc suei bun zuiz. Mbuo maiv laengz nyiemc suei bun mienv. Gengh maiv haih bun mienv duqv saaix. Gorqv-kaeqv hnangv wuov mbuo mingh Sapa, mbuo mingh Sapa dongh wuov muonz, ndau wuov nyei, oix zuqc doix-dekc caux mv deix biei dauh mienv bieqc mv dauh ndau wuov muoc dauh sieqv nyei sin, zoux bun mv dauh muoc gengh se kouv gau, hoic ninh kouv gau. Yie zuqc caux mienv nzaeng, nzaeng faah feix ziepc buon, nzaeng gau jaang sormv nzengc. Oops, tov zuiz. Ndau wuov yie nyei screen, ndau wuov da'naaic. Gorqv-kaeqv mv duqv loh. Zoux nyungc deix. Ok. Tov zuiz mienh muoz, yie nyei com da'naaic mapv maengh dangh yie liemh zeih mangc mv buatc. Dongh wuov mienv bieqc mienh nyei sin, mienv la'nyauv wuov dauh mienh, mbuo maiv laengz nyiemc suei nzaeng caux mienv nzaeng. Yie oix zuqc caux deix mienv, camv dauh nyei mienv nzaeng, maiv nyiemc suei, nzaeng taux jaang sormv yaac baac, nzaeng gau setv mueiz daaih bun mienv sekv mingh. Dengv Yesu nyei mbuox hatc mienv, dengv Yesu nyei mbuox caux mienv doix-dekc taux mienv sekv mingh. Hnangv naaic nyungc baav mbuo horpc zuqc nyiemc suei duqv nyei. Mv baac nyungc baav mbuo nyiemc suei daaih zoux bun maiv lamh longc, aengx bouc zuiz, aengx zoux bun mienh duqv saaix, mv deix naaiv mbuo maiv haih nyiemc suei. Jiex mingh zoux puix, zoux puix yaac benx yietc nyungc za'eix. Lengc jeiv nyei yiem hmuangv doic gu'nyuoz, meih zoux puix deix yie, yie zoux puix deix meih duqv nyei. Mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih zoux puix. Nyungc zeiv yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux puix ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo zoux puix dongh ninh mbuo zoux zuiz baamz zuiz nyei mienh fai mbuo zipv ninh mbuo ndau wuov dorh naaiv nyungc zuiz naaiv nyungc sic bieqc mbuo nyei jiu-baang, bieqc mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz fai? M'deix naaic mbuo zungv haih zoux puix mv duqv ni. Domh mienh zoux puix deix fu'jueiv, fu'jueiv zoux puix deix domh mienh, yiem horpc nyei za'eix, yiem horpc nyei qangx duqv nyei, gunv zoux. Ging-Sou daaih oix mbuo hnangv nor zoux. Mv baac Ging-Sou yaac maaih gapv-jaaix nyei. Mbuo maiv haih zoux puix zuiz. Mbuo maiv haih zoux puix dongh wuov haih hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, haih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo maiv haih zoux puix. Se gorngv deix nyungc zeiv hnangv nor bun mbuo. Jiex mingh gorngv horpc. Ndaangc mbuo gorngv taux gorngv horpc se njiec ga'ndiev gorngv taux hingh wuov kang. Hingh, mbuo mv qiemx zuqc hingh nyungc-nyungc. Nzaeng jaax nyei jauv mbuo mv qiemx zuqc hingh kang-kang. Se gorngv mbuo horpc zuqc hingh, hingh duqv nyei, longx nyei. Mv baac mbuo hingh maaih deix janx waac gorngv, meih nzaeng duqv hingh, meih maaih hnaangx-daauh, maaih hatc maaz, maaih hatc lingc, meih maaih zinh maaih nyaanh, meih nzaeng duqv hingh weic zuqc mienh jomc mienh, ndau wuov mv maaih meih nyei banh zeic, mv maaih meih nyei qaqv. Mienh mv maaih meih nyei ndau wuov guaih qauv, mv haih caux meih nzaeng meih mv hingh. Aeqv, ninh mbuo laengz nyiemc suei, meih hingh naaic kang jaax, mv baac meih ndortv hmien ndortv mueic. Mienh camv buatc nyei, meih mv horpc zuqc hingh. Meih dongh wuov horpc zuqc nyiemc suei wuov dauh, mv baac meih nzaeng duqv henv, nzuih daaih duqv, waac daaih duqv, ga'qiex daaih duqv, maaih mienh muoz camv caux jienv meih nzaeng taux meih hingh. Mv baac mienh camv hiuv duqv gorngv meih naaic suei-suei deix-deix, meih haih hingh kang sic, mv baac meih ndortv meih nyei hmien mueic, ndortv meih nyei mengh dauh zic nyei fai? Zungv mv zic oc. Hnangv naaic, nzaeng hingh nyei jauv yaac fih hnangv nyei, dongh horpc zuqc hingh mbuo daaih ndo wuov nyei oix zuqc yiem naaic, oix zuqc yiem horpc leiz hnangv aengx nyungc zeiv. Mbuo caux mienv caux zuiz borngz jaax naaic, mbuo maiv laengz suei, maiv laengz simv. Oix zuqc hingh hnangv, hingh weic Ziouv Yesu nyei mbuox, hingh weic Ziouv Yesu gorngv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yie hingh jiex aapv eix mi'aqv. Yie hingh jiex zuiz mi'aqv. Meih mbuo bangc yie nyei qaqv, meih mbuo yaac fih hnangv nyei haih hingh. Hnangv naaic, hingh yaac oix zuqc maaih dorngx longc, yaac oix zuqc maaih dorngx maiv haih longc. Gorngv horpc se ndo wuov nyei nyungc baav gauh camv gorngv horpc nor gauh longx, mv baac nyungc baav mbuo maiv haih gorngv horpc. Za'gengh maiv haih gorngv horpc. Nyungc baav naaic baeqc ninh gengh baeqc, jieqv ninh gengh benx jieqv. Mv baac pou-tong longc gorngv horpc nyei za'eix naaic longx bun mbuo, weic zuqc maiv haaix dauh hingh, maiv haaix dauh suei domh nzoih hingh, domh nzoih duqv longx. Mv baac gorngv taux gorngv horpc fih hnangv nyei aengx dorh bieqc taux ndo wuov zuiz nyei jauv, dorh bieqc taux ndo wuov mv horpc nyei dorngx. Meih kungx gorngv horpc gorngv horpc hnangv, za'naaic bouc haih bouc zuiz, haih bouc waaic nyei jauv aengx gauh jangv jienv jangv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo yaac mv ndo wuov nyei gorngv horpc nyei za'eix yaac tengx mv duqv. Hnangv nor mv deix biaa nyungc ndo wuov, biaa yiemc mienh longc yiem liuc leiz sic naaiv pou-tong nyei yiem mbuo baamh mienh nyei mbu'ndongx. Mv deix za'eix zungv yiem jienv nyei, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv haaix kang longc yiem haaix norm dorngx gauh horpc gauh puix, haaix kang mbuo horpc zuqc simv, horpc zuqc guangc njiec yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Liuz mv nzunc yie dorh mbuo bieqc mangc taux biaa nyungc mbenc sic nyei za'eix, biaa nyungc mbenc sic nyei za'eix bun mbuo. Da'yietv nyungc, zorqv banh zeic daaih zoux horpc. Zorqv banh zeic daaih zoux horpc weic zuqc Ging-Sou oix mbuo hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo nzaeng hingh, nzunc-nzunc mbuo nzaeng hingh yaac mv duqv. Nyungc-nyungc mienh nzaeng hingh, nzunc-nzunc mienh nzaeng hingh yaac mv duqv. Oix zuqc ei deix wuov kang jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Ging-Sou nyei jauv oix mbuo baamh mienh gorngv horpc zoux horpc doic. Weic zuqc meih yaac maaih mau, yie yaac maaih mau. Meih yaac maaih dorngx hnamv dorngc, yie yaac maaih dorngx hnamv dorngc. Meih yaac maaih qangx zoux dorngc, yie yaac maaih qangx zoux dorngc. Da'faanh benx jienv baamh mienh nor, mbuo hungh heix nyei zoux dorngc. Maaih deix zoux dorngc mbuo ganh, maaih deix zoux dorngc ganh dauh. Maaih deix mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, maaih deix zoux dorngc Ging-Sou. Hnangv haaix nor yaac baac, Ging-Sou oix mbuo longc zoux horpc gorngv horpc nyei za'eix gauh camv ganh nyungc. Matv^taai Sou 18 zaang 15 taux 16 yiemc, dongh wuov mienh muoz zungv hiuv duqv doqc jiex, hiuv duqv mv deix Ging-Sou camv nyei. Yie dorh mv deix Ging-Sou daaih caux mbuo mangc weic dengv taux yie bun nyei za'eix. Da'yietv, zorqv banh zeic daaih zoux horpc. Maaih dorngx la'nyauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh simv, maaih mienh mv oix gorngv. I hmuangv gu'nyuoz maaih dauh ndongc haaix yaac oix gorngv taux sung, cingx daaih bueix njormh. Maaih dauh gorngv mv zuqc gorngv taux sung bueix njormh, yie laengz guangc bun meih. Ndau wuov nyei mv benx haaix nyungc, meih gunv hingh aqv. Dongh wuov maiv mbuoqc qiex wuov dauh oix zuqc gorngv taux horpc. Meih la'guaih hnangv naaic guangc bun yie mv duqv, yie mv zipv. Meih la'guaih gorngv hnangv. Meih mv za'gengh oix gorngv horpc. Janx waac gorngv not willing to face reality. Maaih nyei, meih maiv nyiemc, meih maiv nyiemc aeqv, ziouc wuov kungx gorngv mbuox yie gorngv, hnangv naaic se ndau wuov ei naaic, yie laengz bun meih hingh aqv. Mv baac maaih dauh ninh hiuv duqv gorngv meih zoux naaic mv zeiz, meih mv za'gengh ziangh zien, meih mv za'gengh ziepc zuoqv nyei, ninh mv mbuoqc qiex. Liuz aeqv, m'daaih oix zuqc ndau wuov nyei nzaeng. Se gorngv maaih dauh oix nzaeng taux ziangx, maaih dauh mv oix nzaeng, oix simv hnangv nor, dongh naaiv zoux bun maaih butv ga'qiex. Dongh wuov maiv mbuoqc qiex zipv mv duqv wuov dauh, ninh maaih deix ninh longc ga'qiex naauc, maaih deix ninh kaatv, maaih deix ninh hemx, maaih deix ninh ngopv, maaih deix ninh guaix, maaih deix ninh gorngv waac-ziqv, maaih deix aqv, butv ga'qiex, sekv gluv nzieqc nyei, maiv klo, gorngv haaix nyungc yaac maiv dau, gorngv haaix nyungc yaac mv dau, zuqc yaac baac, dorngc yaac baac, nzuih daaih forv ziangx mi'aqv. Nzuih forv nzoih nzengc mi'aqv, maiv dau maiv gorngv aqv. Yiem deix mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei eix leiz fiem-fingx yiem liuc leiz la'nyauv nyei sic. Se ninh mv fih hnangv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, dongh gorx-youz mv joux waac naaiv ninh haih longc duqv jangv haic. Se gorngv meih nyei gorx-youz, meih nyei cien-ceqv, meih nyei a'nziaauc doic, meih nyei auv, meih nyei nqox, meih nyei dorn, meih nyei sieqv, meih nyei die, meih nyei maa, dongh mv joux waac gorx-youz naaiv ninh longc duqv jangv nyei oc. Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh. Oix yoc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc mbuo, ninh mbuo mv daaih lorz mbuo, mv daaih tov zuiz mbuo. Mbuo zuqc mingh lorz ninh mbuo. Maaih ziex nzunc gengh haiz aqc gau. Yie maiv dorngc, ninh dorngc, ninh zoux cuotv, ninh guaix cuotv daaih, ninh oix zuqc daaih lorz yie. Ging-Sou mbuox mbuo nyei jauv gengh maaih ziex nyungc aqc gau bun mbuo oix zuqc zoux. Meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh, dingx jienv mbuox ninh. Naaiv se Ging-Sou nyei wuov janx waac gorngv ninh nyei context hnangv nor mingh, mv baac mbuo aengx longc gauh jangv deix bieqc taux mbuo ganh nyei hmuangv doic gu'nyuoz zungv haih longc duqv nyei yiem deix dorngx. Dingx jienv mingh mbuox ninh, ninh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv ninh muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux gorx-youz. Se gorngv ninh maiv muangx, meih ziouc oix zuqc lorz jienv yietc dauh fai i dauh caux meih mingh tengx muangx waac, ziouc haih zorqv joux-joux waac zoux zorng-zengx. Gauh camv yiem naaiv, ndo wuov nyei, Matv^taai Ging-Sou mbuox mbuo gorngv taux nyei jauv se mbuo nyei gorx-youz se yiem ga'nyiec, yiem haih benx yiem ga'nyiec, mv zeiz caux juangc biauv nyei mienh caux mbuo maaih sic. Zeiz nyei mbuo daaih ei naaiv, daaih Ging-Sou daaih paaiv bun mbuo ei naaiv zoux, mv baac se gorngv mbuo hnamv longx, mbuo aengx dorh daaih longc bieqc nitv fatv deix mbuo, haih benx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc mbuo mi'aqv. Mv gunv mbuo benx jienv domh mienh, benx jienv die, benx jienv maa, fai i hmuangv, hiuv duqv gorngv mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv dorngc mbuo mi'aqv, mv baac ninh nyaiv, mv daaih lorz mbuo, fai ninh ceng-hlo, maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maiv kangv daaih lorz mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh dorngc dorngc deix deix, mv baac ninh ceng-hlo buang hmien, maaih deix buang hmien diev nyaiv nyei eix, maiv kangv bun ninh mbuo haih nyiemc cuotv. Mbuo ganh oix zuqc mingh lorz ninh. Mbuo ganh oix zuqc mingh mbuox ninh, a'hnoi meih gorngv haaix nyungc mun gau yie zipv mv duqv. Bun meih mv maaih haaix nyungc. Bun meih ziangh muonz bueix njormh duqv, mv baac yie ziangh muonz hnamv, ziangh muonz corng meih gorngv deix waac bun yie mv bieqc hnyouv mv mengh baeqc, hoic yie, zoux bun yie kouv haic. Ninh nziex mv longc jienv bun ninh, weic zuqc ninh mv haiz maaih haaix nyungc jienv nyei sic, mv maaih hnyouv hniev nyei, mv baac hniev bun meih, kouv bun meih. Hnangv nor, meih mv oix kouv mingh nor, meih ganh mingh lorz ninh, mingh mbuox ninh. Se gorngv ninh nyiemc cuotv daaih caux meih gorngv horpc naaiv, longx mi'aqv. I hmuangv bueix njormh maiv zuqc dorh domh nzomh dauh daaih nqenx daaih nqaeqv gorqv-kaeqv tov zuiz, yie dorh norm dorngx daaih benx nyungc zeiv. Mv baac maaih deix mbuo mv kangv gorngv cuotv. Maaih deix mbuo za'naaic longc ga'qiex butv ga'qiex, fai liemh mv gorngv waac, ziex hnoi ziex muonz ziex norm leiz-baaix nyei maiv gorngv waac. O, maaih dauh baav mienh gengh se butv qiex naaic haih butv haic o, butv duqv maaih mueiz gau, butv duqv lauh gau. Maaih yiemc baav mienh butv ga'qiex naaic gengh butv duqv maaih mueiz dingc aqv. Baac zeiv zien butv ga'qiex naaic kouv gau. Mbuo cui mbuo ganh butv, mbuo ganh hoic, mbuo ganh kouv gau. Dongh wuov mv butv nyei mienh njien-njien nyei youh nyei, mv maaih haaix nyungc cui ninh mbuo, butv wuov dauh kouv gau. Mv baac ninh mbuo guenx mingh, ninh mbuo daaih mv lorz ganh nyungc za'eix, mv gunv ndongc haaix kouv ninh mbuo daaih zoux guenx mi'aqv, daaih hnangv nor zoux jienv mingh. Eix naaiv Ging-Sou mbuox mbuo, maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv mbuo ganh mingh buangh wuov laanh mienh. Se gorngv ninh maiv muangx, wuov nzunc aeqv, mbuo lorz yietc dauh fai i dauh mingh zoux zorng-zengx. Za'gengh taux ga'nyiec nyei mienh hnangv nor, caux ganh dauh hnangv naaic nor, mbuo gengh oix zuqc ei jienv naaiv mingh lorz mienh zoux zorng-zengx. Mbuo yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, mbuo mv qiemx zuqc longc mienh lorz mienh maaih zorng-zengx mingh caux mbuo mingh gorngv mbuo nyei nqox fai gorngv mbuo nyei auv. Mv baac se gorngv taux naaic norm bouc nor, daaih oix zuqc mbuox aqv. Mbuo caux ninh jiu tong mv duqv, caux ninh gorngv horpc mv duqv, ninh mv koi hnyouv mv koi qangx bun mbuo, nzunc baav mbuo oix zuqc mbuox ninh nyei die, ninh nyei maa, fai ninh nyei gorx, ninh nyei dorc, dongh haaix dauh nitv fatv ninh, haaix dauh ninh muangx, fai maaih deix haih benx a'nziaauc doic, haih benx mbuo nyei nqox nyei a'nziaauc doic fai mbuo nyei auv nyei a'nziaauc doic. Mbuo nyei auv qiex jiez, mbuo nyei nqox qiex jiez, mbuo daaih gorngv haaix nyungc ninh yaac maiv zipv aqv. Heuc dinc mingh ninh yaac maiv zorqv aqv. Juix waac benx text mingh bun ninh, ninh yaac maiv doqc maiv mangc aqv. Wuov nzunc naaiv mbuo maiv haih noic mv duqv taux mbuo nyei, maiv haih duqv gorngv horpc aqv. Hnangv nor, mv yiemc Ging-Sou yaac maaih eix leiz taux gorngv mbuo mingh mbuox dongh haaix dauh ninh zipv wuov oc. Mv baac se gorngv ninh mv zipv mbuo mbuox wuov dauh mienh caux ninh jiu tong nor, cuotv ninh gauh aengx qiex jiez. Benx hnangv haih benx ninh nyei a'nziaauc doic fai ninh nyei gorx, ninh nyei dorc, mbuo mingh caux ninh mbuo gorngv taux mbuo i hmuangv maaih dorngx ndau wuov nyei mv bieqc hnyouv doic daaih liuz, ih zanc hnangv nor aqv, ndau wuov nyei fu'jueiv guangc jienv biauv, yie zuqc mingh zoux gong, yie mbuox nyei nqox meih zuqc yiem biauv mangc deix ndau wuov fu'jueiv, zuov yie nzuonx daaih liuz meih daaih mingh zoux gong, nyei nqox yaac maiv gunv aqv, zoux bun nyauv maaih camv nyungc nyei nor. Hnangv nor nor mbuo ziouc maiv haih sekv-sekv nyei yiem, mbuo zuqc mingh daav za'eix lorz, lorz za'eix daaih tengx mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv bun ninh haih jiex duqv mingh. Da'nyeic nyungc za'eix se mbenc hnyouv taux zoux horpc nyei jauv. Zoux horpc nyei jauv mbuo gengh oix zuqc mbenc hnyouv nyei. Aqc nyei, mienh muoz, gengh aqc nyei. Maaih deix gauh, naaiv mbuo zuqc yie gorngv nyei jauv gauh camv se bun taux hmuangv doic. Naaiv mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh gauh camv se bun taux hmuangv doic. Mbenc hnyouv taux zoux horpc nyei jauv. Yie sienx gorngv yiem i hmuangv gu'nyuoz haaix dauh yaac oix zoux horpc. Nqox yaac oix zoux horpc, auv yaac oix zoux horpc, domh mienh fu'jueiv yaac oix zoux horpc doic. Mv baac dauh baav mienh gengh maaih ndau wuov nyei ceng-hlo nyei hnyouv. Maaih deix maaih ndau wuov zoux maux nyei hnyouv. Daaih nor, maiv kangv laengz zoux horpc, kungx oix bun mbuo nyei auv daaih lorz mbuo fai bun mbuo nyei nqox daaih lorz mbuo hnangv. Mbuo maiv laengz wuotv mbuo ganh mingh ziouc ninh, kungx oix wuotv ninh daaih ziouc mbuo. Se gorngv mbuo wuotv mbuo ganh mingh ziouc ninh nor, aav dangh bun ninh duqv saaix, mbuo haih hnamv dorngc hnangv nor. Oix zuqc bun ninh daaih lorz mbuo hnangv. Mbuo mv mingh lorz ninh, mbuo mv mingh ziouc ninh, seix dangh mangc gaax, meih oix ngaengc yie yaac caux jienv ngaengc. Hnangv nor nor, lauh deix nor, meih yaac mbang ngaengc, yie yaac mbang ngaengc. Haaix nyungc ngaengc nor, nauv siepv. Jangx jienv oc. Haaix nyungc ba'laqc ngaengc haic nor, wuov nyungc haih nauv siepv. Haaix nyungc ninh gauh mau deix nor, mbuo haih wuotv mingh wuotv daaih duqv deix nor, ninh gauh maiv nauv siepv. Hnangv nor, maaih nyungc baav mbuo ngaengc duqv horpc nor longx nyei, mv baac nyungc baav ngaengc daaih mbang ngaengc ceng ngaengc nyei, tengx mv duqv mbuo, tengx mv duqv mbuo nyei hmuangv doic nor, mv zuqc hnangv nor zoux. E^fe^so da'feix zaang da'faam yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Oix zuqc liepc hnyouv, oix zuqc mbenc hnyouv. Mv zeiz la'guaih zoux, mv zeiz ndau wuov nyei bun ninh zoux jiex mingh, zoux dangh sung leiz, zoux dangh bun nyei auv nyei nqox longx hnyouv hnangv. Mbuo kungx hnangv nor zoux nor, ninh benx beih zaangc. Zoux cuotv yiem beih zaangc haih simv cuotv la'nyauv nyei sic, haih guangc nyungc baav, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz kouv, yiem hnyouv gu'nyuoz lauh ndaauv mv duqv. Meih ndau wuov nyei nzunc nzunc oix zuqc zoux ei meih nyei nqox, fai meih nyei nqox nzunc nzunc oix zuqc zoux ei meih, fai meih ndau wuov kungx yietc dauh ganh ndau wuov zoux puix ganh dauh, ganh dauh mv zoux puix nor, zoux puix zoux puix wuov dauh lauh deix ninh kouv mi'aqv. Ninh maiv haih mingh duqv ndongc haaix ndaauv, ninh maiv haih mingh duqv ndongc haaix lauh. Beiv hnangv ndau wuov, yie zanc yie nanv naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc rubber band fai mbuo heuc yaang dongh wuov ninh baeng duqv ndaauv, baeng duqv nangv nyei. Se gorngv kungx yietc dauh ganh ndo wuov nyei zuqc baeng hnangv, wuov dauh nyei mv zuqc baeng nor, ninh haih mingh duqv go nyei. Mv baac mingh taux ninh mingh mv duqv nyei dorngx mbuo aengx baeng gauh ndaauv jiex ndaangc naaic nor, ninh dangx aqv. Dangx aqv. Ih jaax hnoi maaih dauh baav mienh hnyouv longx, hnyouv suonc, longx nyei, suonc nyei, longx nyei, mv baac mingh lauh ndaauv daaih nor, meih ziouc mv haih diev duqv, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih norm ziangh hoc taux bouc, meih aengx gauh ndaauv diqv dien, gauh go diqv dien nor ninh dangx aqv. Maaih deix sekv-sekv nyei, hnangv jiex daaih wuov gorx-kaeqv caux jienv yie caux laai gorngv taux, maaih deix ninh mbuo haiz juangc laangz nyei mienh, m'deix i hmuangv naaic haiz maiv nzaeng yietc dangh jaax, haiz sekv nzieqc nyei, gengh haiz ninh mbuo hnamv doic dingc aqv, gengh haiz ninh mbuo longx gau, horpc doic gau, mv maaih haaix nyungc, weic zuqc jiex jauv yaac maiv haiz ninh mbuo nzaeng jaax, ndorm zinh nziouv hmuangx yaac maiv haiz maaih haaix nyungc sic, sekv-sekv nyei. Zuqc duqv mbuo hiuv, o yoc, leih doic mi'aqv loh. Ninh mbuo maaih ninh mbuo zungv mbuox haaix dauh, mv maaih haaix dauh hiuv. Diev gau, maaih dauh diev gau diev mv duqv, leih doic mi'aqv. Zuqc duqv mienh camv yietv hiuv yietv haiz, jaax mbaaix mi'aqv. Hnangv naaic, zoux longx zoux horpc nyei jauv mbuo gengh oix zuqc mbenc hnyouv. Janx waac gorngv intentional. Intentional za'gengh liepc hnyouv weic zuqc dorng jaa nyei jauv mbuo zuqc liepc hnyouv zoux. Zoux horpc nyei jauv meih caux yie yaac oix zuqc liepc hnyouv zoux. Maaih dauh ganh liepc hnyouv zoux, maaih dauh la'guaih zoux tong leiz, la'guaih zoux jiex jauv hnangv, mv duqv. Hnangv naaic zoux bun liepc hnyouv wuov dauh kouv. I hmuangv zungv lomh nzoih oix zuqc liepc hnyouv zoux horpc. Da'faanh meih liepc hnyouv zoux horpc, yie liepc hnyouv zoux horpc, ndongc haaix maiv horpc, ndongc haaix maiv benx, haih maaih fin-saeng fin-saengx, maaih ziex nyungc benx cuotv, mbuo zungv oix lorz qangx lorz za'eix zoux horpc, weic zuqc meih mbenc hnyouv zoux horpc, yie mbenc hnyouv zoux horpc ni. Hnangv naaic, E^fe^so Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Meih caux yie oix zoux horpc, yie caux meih oix zoux horpc, mbuo ziouc lomh nzoih bangc Singx Lingh, jouh Singx Lingh tengx mbuo beu jienv mbuo horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Tin-Hungh Yesu oix mbuo maaih horpc fim dongh eix. Maaih ziex nzunc mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo haih tov Singx Lingh. Meih yaac haih nyiemc mau nyiemc faix, yie yaac haih nyiemc mau nyiemc faix bun Singx Lingh dorh mbuo daaih gorngv horpc doic. Mbuo gengh haiz zoux mv duqv lorqc, weic zuqc mbuo gengh mv maaih yaac aax dorngc. Mv baac se gorngv yiem i hmuangv gu'nyuoz, meih nyiemc deix, yie nyiemc deix, domh nzoih duqv longx, ziouc bun Tin-Hungh nyei mengh duqv njang-laangc, ziouc bun mienh buatc gorngv naaiv doix mienh, naaiv biauv mienh maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Horpc fim dongh eix nyei hnyouv naaiv gengh aqc duqv, aqc duqv mbenc, aqc duqv ceix. Mbenc hnyouv weic zoux horpc hnangv, maiv zeiz weic jaauv win fai fiu ga'qiex fai njaaux bei meih. Ndo wuov nyei, mbuo zoux horpc nyei jauv mv dungx mbenc hnyouv gorngv ndo wuov nyei maaih dorngx jaauv win fai fiu ga'qiex. I hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz, meih mv zuqc dorh yie daaih fiu ga'qiex, yie mv zuqc dorh meih daaih fiu ga'qiex. Meih zieqv meih nyei ga'qiex, meih liuc leiz meih nyei buonc. Yie zieqv yie nyei ga'qiex, yie liuc leiz yie nyei buonc. Mv zuqc dorh mbuo mv horpc doic nyei jauv daaih, meih jaauv win bun yie, yie jaauv win bun meih. Fai ndo wuov nyei, Janx-Taiv waac gorngv สั่งสอน dangh meih. Meih naaic gengh yietc liuz hnangv nor yie ndo wuov mv njaaux bei meih nor, meih daaih mv hiuv aqv. Oix zuqc njaaux bei meih. Nyungc baav nzunc baav njaaux bei nziex haih fingv ninh. Mv baac se gorngv meih njaaux bei ninh liuz mv corc mv fingv ninh, aengx fongv ninh gauh go, zoux bun ninh gauh qiex jiez meih, zoux bun ninh gauh mun, zoux bun ninh gauh kouv nor, mv zuqc mingh njaaux bei ninh lorqc. Longc hnyouv longc hnamv dorh ninh nzuonx, longc hnamv yuoqc ninh daaih nitv mbuo, hnangv Tin-Hungh Yesu longc hnamv longc en bun mbuo nor. I hmuangv hmuangv doic gu'nyuoz mv zuqc njaaux bei meih. Aeqv, mbenc hnyouv zorc doic weic lomh nzoih duqv longx. Hmuangv doic, domh mienh fu'jueiv, auv-nqox, mbuo zorc doic weic domh nzoih duqv longx. Ceix wuov laanh mienh faaux, nzunc baav mbuo nyei auv qiemx zuqc mbuo ceix ninh, nzunc baav mbuo nyei nqox qiemx zuqc mbuo ceix ninh. Mbuo ganh yaac qiemx zuqc ninh ceix mbuo. Hnangv naaic, zoux longx nyei jauv, mbenc hnyouv zoux horpc nyei jauv za'gengh nzueic haic, weic zuqc meih yaac oix ceix faaux, yie yaac oix ceix faaux. Lomh nzoih juangc jienv ceix Ziouv Tin-Hungh nyei mengh yiem mbuo nyei maengc, juangc jienv ceix Ziouv Yesu nyei mbuox yiem mbuo dorng jaa nyei jauv. Da'faam norm za'eix, longc ziepc zuoqv hnyouv gorngv cuotv guaix dauh. Longc ziepc zuoqv hnyouv gorngv cuotv guaix dauh. Meih maaih dorngx mv horpc hnyouv, gengh gorngv cing nyei, gorngv zaqc nyei, zoux hnyouv zingx nyei, gengh gorngv cuotv dongh wuov meih zipv mv duqv nyei dorngx. Mv dungx mingh ormv naaiv ormv wuov, mv dungx mingh beiv naaiv beiv wuov, mv dungx mingh ndau wuov nyei dorh wuov nyungc daaih gorngv ziqv, dorh wuov nyungc daaih gorngv ziqv, dorh naaiv daaih gorngv beiv, dorh wuov daaih gorngv beiv. Mv zuqc hnangv nor zoux. Za'gengh longc ziepc zuoqv hnyouv gorngv cuotv meih guaix nyei dorngx, meih mv bieqc hnyouv nyei dorngx, meih mv zipv duqv nyei dorngx, zoux bun meih hniev hnyouv, haaix nyungc wuov meih gengh mv buangv hnyouv wuov, gorngv cuotv norm dorngx daaih. Mv dungx bun mienh cai mbuo zipv mv duqv nyei dorngx. Mv dungx bun mienh cai mbuo nyei guaix dauh. Cong-Mengh Sou 18 zaang 17 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, haaix dauh gorngv ninh nyei sic ndaangc buatc hnangv horpc wuov bung, mv baac zuov taux caux ninh doix-dekc wuov dauh cuotv daaih zaah naaic. Nyungc baav mbuo buatc yietc maengx, mbuo laaic za'gengh ziangh zien hnangv wuov, maaih deix naaic ninh zungv mv zeiz hnangv wuov. Haaix dauh taux gorngv sic nyei ziangh hoc, taux nzaeng nyei ziangh hoc, gauh camv haaix dauh yaac kungx oix gorngv taux ninh buatc wuov bung, haaix dauh yaac oix hingh. Pou-tong gorngv sic, haaix dauh yaac oix hingh, haaix dauh yaac kungx saauv dongh ninh buatc longx nyei jauv hnangv. Zorng-zengx mienh cingx daaih tengx mbuo gorngv zien dongh wuov ninh mbuo buatc i bung nyei jauv. Yie tengx mienh muangx sic, tengx mienh ndau wuov liuc leiz sic camv. Haaix dauh yaac daaih gox mbuo nyei mienh die maa, ninh mbuo yaac daaih bouc ninh mbuo nyei fu'jueiv. Wuov dauh mienh daaih gorngv taux ninh nyei jauv, ninh daaih gorngv taux ninh zoux longx nyei hnangv. Ninh wuov nyei, ninh ganh zoux dorngc, ninh ganh ndau wuov zoux waaic nyei dorngx naaic, pou-tong gauh camv, ninh mbuo mv saauv naaic, ninh mbuo mv mangc naaic, kungx mangc taux ganh zuqc nyei dorngx, liuz mangc taux mienh dorngc nyei dorngx, mienh daaih ngopv bun mbuo, mienh daaih guaix bun mbuo, mienh dorh ziex nyungc daaih mbuox mbuo naaic, gauh camv naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv saauv taux yietc zungv fai ziex nyungc dongh ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo zoux mv taux nyei dorngx, ninh mbuo mv gorngv naaic lorqc. Ninh mbuo kungx gorngv ninh mbuo zoux zuqc nyei, liuz saauv dongh mienh zoux dorngc, zoux mun, zoux mv zuqc nyei jauv bun mbuo muangx. Hnangv naaic, longc ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv cuotv wuov guai dauh nyei waac. Mbuo mv qiemx zuqc nyungc-nyungc maaih zorng-zengx. Mbuo haih bingx duqv, haih gem duqv, mv baac zien-zien zorng-zengx se Yesu ganh benx mbuo nyei zorng-zengx. Ninh haiz nzengc, ninh buatc nzengc. Singx Lingh haiz, Singx Lingh buatc nzengc. Singx Lingh, Yesu benx mbuo nyei zorng-zengx hnangv. Mv zeiz nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc mienh benx mbuo nyei zorng-zengx lengc jeiv nyei yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Haaix dauh gorngv ninh nyei sic ndaangc buatc hnangv horpc wuov bung ni, mbuo gauh camv, mbuo gorngv naaic daaih dongh mbuo buatc wuov bung. Mv baac m'nziex dangh doix zengx nyei mienh, zorng-zengx nyei mienh daaih gorngv, O, zungv mv zeiz. Fai Singx Lingh mbuox mbuo gorngv, Meih buatc hnangv nor, meih laaic hnangv nor, mv baac zungv mv zeiz, meih bieqc dorngc hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hoqc zatv mbuo ganh. Guv jienv wuov kang dongh mbuo i hmuangv fai hmuangv doic fai mbuo gapv zunv daaih gorngv sic, bun dunx sic nyei ziangh hoc, guv jienv wuov kang sic, guv jienv wuov kang guai dauh gorngv, maiv dungx mingh naa henh mbienx. Mv dungx ndau wuov la'guaih dorh naaiv daaih beiv, dorh wuov daaih beiv, gengh mangc jienv wuov kang jauv gorngv. Haaix nyungc maiv zuqc, maiv horpc, maiv zien, maiv maaih, maiv horpc hnyouv, zipv maiv duqv, gunv gorngv cuotv daaih. Weic zuqc mv gunv mbuo bingx yiem hnyouv, Tin-Hungh daaih buatc mbuo nyei hnyouv mv zingx mi'aqv. Mbuo maiv ziangh zien maiv ziepc zuoqv nyei gorngv, mbuo mingh gorngv ganh nyungc, mbuo nyei hnyouv ganh nyungc, mbuo oix ganh nyungc, mbuo mingh gorngv ganh nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv mv zingx aqv. Meih mv za'gengh ziangh zien nyei gorngv cuotv zien waac, mingh gorngv waac-ormv, mingh gorngv waac-beiv, mingh gorngv naaiv gorngv wuov bun mienh cai. Hnangv naaic ninh mv zuqc mv horpc zoux bun la'nyauv nyei jauv aengx gauh benx camv mingh. Hnangv naaic, longc ziepc zuoqv hnyouv gorngv cuotv guai dauh, i hmuangv maaih dorngx mv horpc, za'gengh longc hnyouv gorngv cuotv mbuo mun hnyouv nyei dorngx, mv dungx mingh gorngv henh mbienx. Da'feix, mbuo aengx tov zuiz aengx borqv porv mengh nyei jauv mingh. Longc ziepc zuoqv hnyouv caux bungx laangc nyei hnyouv gorngv cuotv se oix zuqc jangx longx mbuo mienh loz-hnoi gorngv ndau wuov mv joux waac. Loz-hnoi mbuo mienh maaih cong-mengh waac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, maaih sic, o, naaiv dorngc mi'aqv, ndau wuov yie zuqc zorc dangh norm dorngx. Maaih sic dorng zuangx, zorc dangh norm dorngx oc. Maaih sic, youz, maiv haih zorc, tov zuiz mienh muoz. Ndau wuov, mv haih zorc naaiv mv norm wuov program fai mv norm ndau wuov nyungc nyei za'eix nor ninh mv haih bun yie lomh jauv lomh jung nyei bieqc mingh zorc naaiv mbuo dangh mbuo. Mbuo mienh nyei loz-hnoi waac maaih joux waac gorngv, maaih sic dorng zuangx gorngv, maaih orv dorng nzaeng nzapv. Bun mbuo jangx taux, taux mbuo gorngv cuotv mbuo nyei guai dauh, maaih dorngx mv horpc hnyouv nyei jauv, mv dungx hietv jienv hnyouv ndo ndo nyei nzuih mingh gorngv ganh nyungc. Za'gengh gorngv ziangh zien nyei cuotv daaih, longc ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv cuotv daaih, liuz wuov bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv doic, maiv cai dorngc, maiv laaic dorngc. Mbuo mienh aengx maaih joux waac gorngv, haaix dauh gorngv maiv duqv nor suei, haaix dauh nyanc maiv duqv nor daic. Mbuo duqv daaih hnangv norm corng mv gengh maaih eix leiz nyei. Taux meih gorngv sic nyei ziangh hoc, taux meih buangh ninh mbuo paaiv sic jien, caengx sic nyei mienh, zueiz nzoih mienh camv tengx muangx nyei ziangh hoc, meih daaih gorngv mv duqv, meih daaih mv maaih banh zeic gorngv, nyaiv maiv gorngv. Mv gunv meih benx hingh wuov dauh, ndongc haaix yaac mbenc jienv suei aqv. Weic zuqc meih gorngv mv duqv. Meih ndau wuov maiv ziangh zien nyei gorngv cuotv ninh nyei jauv-louc. Hnangv naaic, mv joux waac zien nyei, haaix dauh gorngv maiv duqv nor suei, haaix dauh nyanc maiv duqv nor daic. Zeiz nyei, se gorngv mbuo nyanc mv duqv, mbuo daaih jaic jienv jaic jienv, kouv jienv kouv jienv mingh, maaih norm ziangh hoc mbuo daaih daic aqv, weic zuqc mbuo nyanc mv duqv ga'naaiv. Mv deix i joux mbuo mienh nyei loz-hnoi waac maaih eix leiz longx nyei orqc, maaih eix leiz longx nyei njaaux taux mbuo. Maaih sic dorng zuangx gorngv, maaih orv dorng nzaeng nzapv. Mbuo oix nzapv duqv orv muonc, oix dorh duqv orv muonc, mbuo gengh oix zuqc bangc nzaeng. Hnangv naaic, taux gorngv nyei ziangh hoc za'gengh gorngv ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv cuotv daaih, taan cuotv daaih. Da'feix norm za'eix, maaih hnyouv nyiemc ganh dorngc nyei dorngc. Yie nyei diex benx yietc dauh paaiv sic mienh. Ninh benx yietc dauh laangz ziouv, benx yietc dauh ndau wuov laangz gox. Yiem yie faix nyei ziangh hoc yie buatc yie nyei diex, buatc nyei die benx paaiv sic nyei mienh. Maaih mienh zinh ndaangc norm ziangh hoc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv lorqc, mv gaengh sienx Ziouv, corc zeiz yangh jienv loz-jauv nyei. Yie buatc mbuo lingc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh m'jangc dorn. Yie buatc mbuo Iu-Mienh m'jangc dorn, liemh jienv yie ganh funx weic zuqc yie daaih benx mienh yaac benx m'jangc dorn. Aqc gau bun mbuo benx m'jangc dorn nyiemc mbuo ganh dorngc. M'jangc dorn mbuo zoux dorngc, mbuo nyiemc mbuo nyei dorngc bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei fu'jueiv, naaic gengh haiz aqc gau. Maaih deix mbuo nyiemc dorngc bun mbuo nyei a'nziaauc doic duqv nyei, mbuo nyiemc dorngc bun ganh dauh duqv nyei, mv baac nyiemc dorngc bun mbuo nyei auv, nyiemc dorngc bun mbuo fu'jueiv naaic, maaih ziex dauh m'jangc dorn gengh aqc duqv bun ninh mbuo zoux haic. Aqc duqv bun ninh mbuo zoux. Ndau wuov nyei da'feix norm za'eix se gorngv taux maaih hnyouv nyiemc ganh dorngc nyei dorngx. Weic zuqc Ging-Sou maaih waac hniev nyei juix bun mbuo gorngv taux zieqv duqv mbuo ganh nyei dorngc, nyiemc mbuo ganh nyei dorngc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'3 zaang 13 taux 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo orqc. Mbuo juangc jienv mangc. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Meih mbuo haiz yie tor jiex ndaauv gau orqc, yietc zungv gengh ndau-lov naaic hnangv gau mbuo mienh mv fungc aqv. Ndau wuov gorngv waac tor jienv qiex gorngv, weic zuqc yie oix an hniev sou naaic, oix an hniev sou norm dorngx. Hnangv naaic mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou gengh njaaux mbuo yaac hatc mbuo, maaih waac hniev nyei bun mbuo. Weic zuqc mbuo mangc jiez gorn naaiv Ging-Sou gorngv, oix zuqc, oix zuqc naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih ginv, mbuo oix zoux fai mv oix zoux, maiv haih aqv. Ninh benx waac-paaiv mi'aqv. Oix zuqc naaiv ninh daaih benx paaiv ziangx nyei waac, dingc ziangx nyei waac mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mv maaih dorngx jaiv sin, mv maaih dorngx gorngv ndau wuov nyei mbuo haih ginv zoux duqv fai mv duqv, maiv haih aqv. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo daaih oix zuqc. Mbuo corng diqv dien Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac gorngv, dorngc wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh nyei dorngc, maiv dungx lorz jauv jaiv sin, gaanv jienv tov zuiz. Gauh longx, mbuo yietc zei lorz dorngx jaiv sin, zoux bun mbuo nyei zuiz yietc zei butv hiaangx. Jangx jienv oc, mienh muoz, se gorngv mbuo zoux dorngc mingh, mbuo hnamv loh, daav za'eix mangc gaax yie hnangv haaix nor lorz jauv jaiv sin, lorz ndau wuov za'eix haih bun yie pienx duqv ndutv, biaux duqv ndutv. Meih yietc zei hnangv nor, ndau wuov corng yietc zei hnangv nor hnamv camv, zuiz yietc zei butv camv. Hnangv naaic, mv dungx bun zuiz butv. Mbuo dorh mingh, corng dorh mingh lorz guv guaix za'eix, dorh mingh lorz dorngx jaiv sin naaiv haaix, mv qiemx zuqc zoux, mv dungx bun qangx naaiv nyungc zuiz butv yiem mbuo nyei hnyouv, butv yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Haaix zanc dorngc, maiv dungx lorz jauv jaiv sin, maiv dungx guangc ziangh hoc lauh, gaanv jienv nyiemc gauh longx. Mbuo nyiemc nziouv, mbuo zorc sung nziouv, zoux bun mbuo kuh yiem hnyouv longx, longx siepv, yietc zei zuov lauh ninh yietc zei butv mbuo lauh. Zuqc mun wuov dauh oix zuqc zipv tov zuiz nyei waac caux guangc zuiz bun dorngc wuov dauh. Maaih deix, jang mbuo haiz wuov, kaeqv wuov fin-saeng gorngv taux ninh oix tov zuiz bun kaeqv nyaam. Mv baac nzunc baav mbuo oix zuqc lorz horpc nyei qangx. Se gorngv ndau wuov nyei mv zeiz horpc nyei qangx mbuo gaanv jienv mingh tov zuiz nor, ninh hiuv duqv gorngv meih naaic la'guaih zoux hnangv. Meih la'guaih zoux bun yie longx hnyouv hnangv, meih mv za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux, meih mv za'gengh ziepc zuoqv nyei tov. Hnangv nor ninh yaac maiv zipv. Hnangv nor ninh yaac maiv zipv. Nyungc zeiv, nyungc zeiv oc. Ndau wuov nyei, maaih deix ndau wuov ndiangx-nzemx baqv bieqc mbuo nyei sin, mbuo nyei ndopv mingh. Mbuo mv kangv ndau wuov gaanv jienv norm ziangh hoc tiuv, mbuo mv gaanv jienv tiuv cuotv mingh, mbuo liouh lauh maah ninh butv. Butv weic zuqc mbuo nyei orv maiv oix. Mbuo nyei orv, mbuo nyei nziaamv hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz longx bun mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei sin zaangc ziouc oix zuqc liev, oix zuqc fongv naaic diuh ceix, naaic diuh njimv cuotv. Liuz hnangv haaix nor zoux? Zoux bun naaic norm dorngx butv aqv. Zoux bun norm dorngx butv, deix orv yiem ga'hlen naaic butv daaih liuz aqv, ndau wuov nyei, zoux bun norm dorngx nqoi daaih aqv, fong daaih aqv, haih fongv duqv naaic norm ceix cuotv fai diuh njimv cuotv. Liuz wuov nzunc aeqv, mbuo mun daaih nor mbuo tiuv ninh aengx gauh mun aqv, weic zuqc ninh butv mi'aqv. Orv deix dorngx ninh mau nzengc, ninh ndau wuov nyei maaih butv nziaamv-wuom la'haic, mbuo sim muoqv zuqc ninh gauh mun. Mv baac se gorngv baqv jienv wuov norm ziangh hoc mbuo buatc maaih ceix maaih njimv yiem naaic liuz, mbuo ziouc mun mv baac gaanv jienv diev jienv tiuv cuotv mingh, ninh ziouc mv butv mbuo, mv kouv lauh mingh. Mun norm ziangh hoc, bangh norm ziangh hoc tiuv cuotv mingh liuz, dongh nzunc mun, dongh zanc mun liuz ziangx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo siou lauh, ninh ndongc haaix zungv hoic mbuo. Se gorngv mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei hmuangv doic daaih tov zuiz bun mbuo, mbuo oix zuqc zipv nyei. Maaih dauh baav mienh naaic ga'qiex hlo gau. Mienh zoux dorngc, mienh daaih tov zuiz bun mbuo, mv baac mbuo maiv haih zipv, maiv oix zipv, maiv kangv zipv, dingc jienv ninh nyei zuiz mingh. Mienh zoux dorngc mbuo, mienh daaih tov zuiz mbuo, mbuo mv guangc, mbuo mv zipv naaic, o, mbuo aengx dingc wuov dauh lov nyei zuiz. Dauh lov, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox daaih tov mbuo, liuz mbuo maiv ko lo, maiv zipv, zoux bun ninh aengx gauh kouv, aengx hoic ninh aengx gauh camv, hoic ninh aengx gauh lauh. Hnangv nor, se gorngv mienh za'gengh ziepc zuoqv nyei daaih tov bun mbuo, mbuo oix zuqc zipv nyei. Oix zuqc zipv nyei, weic zuqc Ziouv Yesu zungv gorngv, se gorngv haaix dauh ziepc zuoqv nyei nyiemc ninh nyei zuiz, Ziouv Yesu maiv zuov njang hnoi guangc, hlang hnoi guangc, dih norm hlaax guangc, wuov norm ziangh hoc Yesu zungv guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hoqc tov Tin-Hungh, tov Singx Lingh tengx mbuo orqc. Mbuo baamh mienh mun duqv siepv nyei, mienh zoux dorngc mbuo naaic mun siepv nyei, heuc mbuo liemh zeih gaanv jienv zipv liuz guangc zuiz bun mienh. Maaih nyungc baav nzunc baav aqc haic, mbuo zoux mv gaengh duqv, mbuo zuqc longc deix ziangh hoc cingx daaih haih zoux duqv. Lomh nzoih oix zuqc maaih hnyouv muangx, oix zuqc mbuoqc doic, maaih zuqc longc hnyouv muangx. Meih longc deix hnyouv muangx yie gorngv, yie longc deix hnyouv muangx meih taan. Liuz aeqv, laanh mbuoqc laanh, weic zuqc mbuo mbuoqc Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv mbuoqc doic nor, bun cing gorngv mbuo yaac mv mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Liuz aeqv, mbuo liemh mienh dorngc aengx liemh Tin-Hungh dorngc. Caux zoux ei Ging-Sou paaiv nyei waac gauh longx. Haaix dauh nyunc ei zoux puix Ging-Sou paaiv nyei waac, wuov dauh ndongc haaix duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ndongc haaix duqv Tin-Hungh korv-lienh ndaangc. Dongh hnyouv ngaengc maiv kangv zipv Ging-Sou nyei waac wuov dauh, ninh zungv oix hoic ninh ganh gauh kouv gauh lauh ndaauv mbuo. Hnangv naaic, laanh jaa tipv hnamv bun laanh, naaiv aqc bun mbuo. Mbuo maiv haih zoux mv duqv taux naaiv, cuotv liuz mbuo maaih guangc zuiz bun. Se gorngv mbuo maaih tov zuiz, maaih nyiemc zuiz, aengx maaih guangc zuiz nor, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux ndo wuov nyei tipv hnamv bun laanh. Se gorngv mbuo maiv haih tov zuiz, mbuo maiv haih guangc zuiz nor, mbuo maiv haih jaa tipv hnamv bun doic aqv. Kungx maaih nouz doic qiex jiez doic, nouz doic qiex jiez doic hnangv, maiv haih jaa hnamv bun doic. Mv baac se gorngv mbuo haih zoux duqv, maaih tov zuiz, maaih nyiemc zuiz, maaih guangc zuiz nor, mbuo ziouc jaa tipv hnamv bun doic, aengx zoux horpc doic daaih. Nqa'haav laai nyei wuov norm za'eix, da'hmz norm za'eix, longc baengh leiz tengx mienh dunx sic. A'jang wuov mbuo gorngv taux meih zoux horpc yie, yie zoux horpc meih, meih nyiemc bun yie, yie nyiemc bun meih, meih daaih lorz yie, yie daaih lorz meih. Maaih deix nor mbuo oix zuqc tengx mienh bun paaiv mienh nyei sic. Ndo wuov die maa tengx fu'jueiv bun paaiv la'nyauv nyei sic. Mbuo tengx mienh muoz, muoz-doic cien-ceqv bun jaiv la'nyauv nyei sic. Tengx laangz zaangc mienh bun jaiv la'nyauv nyei sic. Weic zuqc mbuo caux baamh mienh yiem, mbuo haih dorngc baamh mienh, baamh mienh haih dorngc mbuo. Mbuo qiemx zuqc bun jaiv la'nyauv nyei sic camv nyei. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor zoux, oix zuqc longc baengh leiz. Yie haiz korv-fiqv haic hnangv jangx yie gorngv ndo wuov taux yie nyei die benx ndo wuov yietc dauh mienh gox tengx mienh ndo wuov mbenc sic bun paaiv sic bun ninh mbuo. Mv baac yie buatc zinh ndaangc mbuo mienh zoux nyei jauv mv baengh. Zinh ndaangc mbuo laangh gox laangh ziouv zoux nyei sic mv baengh. Naaiv mbaanc da'saengx ziex dauh paaiv nyei sic, mv zeiz dauh dauh mv baengh lorqc, mv baac pou-tong yiem yie hiuv nyei, yie benx fu'jueiv haiz daaih hlo daaih samx mangc zaah nyei, gauh camv naaic mv nangc baengh. Weic haaix diuc mv nangc baengh? Se gorngv laangh ziouv laangh gox paaiv sic wuov dauh duqv mienh nzuiz nyaanh mbuo benx yietc nyungc, aeqv, nyaanh baeqc m'zing jieqv, ndo wuov nyei, duqv nyaanh bieqc daaih, duqv nyaanh hmuangx bieqc fai duqv mienh nzuiz nyaanh bieqc daaih nor, mbuo duqv m'deix nyaanh daaih mbuo ziouc ndo wuov nyei bouc naaic dauh aqv, lorz za'eix daav za'eix bouc naaic dauh mienh bun ninh duqv faaux. Liuz aeqv, dongh wuov zoux dorngc wuov dauh, dongh zoux dorngc wuov dauh bouc ninh zoux hingh, dongh wuov horpc zuqc hingh wuov dauh mbienv daaih tiuv daaih bun ninh zuqc dorngc, weic maaih mienh nzuiz nyaanh. Fai maaih deix mv zeiz nzuiz nyaanh hmuangx, Maaih deix haih benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Weic mbuo nyei cien, mbuo nyei ceqv, weic mbuo nyei muoz-doic, weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei dorn, weic mbuo nyei sieqv, weic haaix nyungc yaac baac, liuz aeqv, maaih cien maaih ceqv liuz mbuo za'naaic tengx ninh, bouc ninh, aeqv, zatv ganh dauh. Ganh dauh horpc zuqc hingh mv baac mbuo zatv ninh. Hnangv naaic yie buatc maaih mienh longc nyei za'eix tengx mienh dunx sic naaiv, gengh mv horpc yietc deix, mv baengh yietc deix, gengh ndau wuov pienx gau mienh, mv baac mv haih fungc zoux, weic zuqc ndau wuov nyei mbuo bun aapv eix gunv mbuo, mbuo bun zuiz gunv mbuo, mbuo mv longc Tin-Hungh nyei cing-nzengc za'eix fai Tin-Hungh nyei baengh dangv daaih tengx mbuo nziang, tengx mbuo nziangx. Mbuo mangc gaax Ging-Sou mbuox mbuo, yiem Nzamc Leiz-Latc 25 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, se gorngv i dauh mienh maaih sic baeng taux sic dorngh, siemv zuiz jien ziouc dingc haaix dauh dorngc, haaix dauh maiv dorngc. Siemv zuiz jien, siemv duqv horpc baengh leiz nyei daaih hnangv nor aqv. Siemv ndau wuov nyei dorngc wuov dauh za'gengh oix zuqc bun ninh dorngc. Ndau wuov nyei zuqc wuov dauh bun ninh zuqc. Mv dungx bouc, mv dungx zatv. Cong-Mengh Sou 17 zaang, 17 zaang 15 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, haaix dauh bungx zoux dorngc nyei mienh, yaac bun maiv zoux dorngc nyei mienh zuqc dingc zuiz. Naaiv deix i nyungc zungv fih hnangv nyei, Ziouv youx haic. Tin-Hungh youx haic mbuo maiv longc baengh leiz. Tin-Hungh youx haic mbuo maiv longc baengh fim nyei jauv. Tin-Hungh youx haic mbuo bouc mbuo ganh nyei mienh, bouc mbuo nyei dorn, bouc mbuo nyei jueiv, bouc mbuo nyei hmuangv doic, zatv ganh dauh naaiv, Tin-Hungh gengh maiv a'hneiv. Hnangv nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv. Haaix dauh dorngc za'gengh dorngc. Se gorngv taux paaiv sic nyei ziangh hoc, benx mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, ninh dorngc, mbuo gengh oix zuqc funx ninh dorngc. Maiv haih bouc ninh, maiv haih zatv ganh dauh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziouc zuqc dongh Tin-Hungh gorngv, Ziouv youx haic. Mbuo ziouc zoux bun Ziouv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Ziouv youx haic naaiv nyungc eix leiz, youx haic naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv paaiv sic jien dauh dauh bieqc hnyouv, dauh dauh ndau wuov nyei mienh gox laangh ziouv paaiv sic nyei mienh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo gengh tengx dunx duqv ziex nyungc baengh fim gau yiem naaiv seix zaangc. Nzamc Leiz-Latc Sou 19 zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc baengh fim nyei siemv zuiz mbenc sic, yaac maiv dungx kungx bouc mienh jomc mienh fai kungx tengx mienh maaih mienh. Oix zuqc baengh fim nyei siemv mienh. Nzamc Leiz-Latc 19 zaang 15 yiemc. Hlaau zunv, a'jang mbuo mangc gu'nguaaic wuov deix i yiemc Ging-Sou gengh maaih eix leiz haic bun mbuo. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mv zeiz weic mbuo ganh duqv longx, mv zeiz weic mbuo nyei hmuangv doic duqv longx, mv baac mangc gaax Tin-Hungh nyei zien leiz duqv dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei fai. Mbuo duqv maaih longx nyei zingh ginx nyei maengc yiem mbuo liuc leiz la'nyauv sic nyei fai. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz meih maaih dorngc yie, yie maaih dorngc meih, meih yietc liuz kungx benx nzaeng hingh wuov dauh fai? Fai mbuo nyunc benx zoux horpc wuov dauh? Nzutv nor nyei Ging-Sou waac se yiem Lomaa 12 zaang 16 jiez gorn wuov, mv dorng liuz 17, 18 caux 19, naaiv se benx mbuo ndau wuov nyei nzutv nor nyei Ging-Sou waac. Mbuo hoqc nyei yiem naaiv diuh ndiouh dorng ziangx ih muonz. Yiem naaiv yie tov dorh Ging-Sou nyei waac daaih caux mbuo aengx mangc. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc zoux wuov nyungc, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. 18 yiemc. Yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. 19 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv gorngv, Ziouv gorngv, Jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Mbuo bungx hnyouv, mienh muoz-doic, mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyungc baav nzunc baav mbuo nyiemc suei, bun mienh buatc mbuo maaih hiaaux suonc nyei hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mv ndortv haaix nyungc lorqc. Mbuo mv ndortv haaix nyungc. Tin-Hungh buatc mbuo zoux horpc. Tin-Hungh yiem ninh nyei nza'hmien a'hneiv mbuo zoux nyei sic, mbuo gauh duqv leic jiex, mbuo gauh duqv leic jiex. Mbuo nyiemc suei yiem baamh mienh, mv baac mbuo duqv leic yiem Ziouv Tin-Hungh. Maiv ndortv buonv, gengh longx haic. Mv baac se gorngv mbuo duqv nzaeng hingh, mbuo duqv hingh yiem mienh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh buatc mbuo dorngc dorngc deix deix, buatc mbuo ndo wuov nyei zoux daaih yaac aax yaac mv zuqc, yaac aax yaac mv zien. Aeqv, mbuo haih hingh yiem baamh mienh nyei nza'hmien, mv baac taux Tin-Hungh nza'hmien mbuo suei nor, mbuo gauh ndortv buonv jiex, mbuo gauh ndortv nzengc. Mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor, setv mueiz nyei hlaau zungv Ging-Sou nyei waac se laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux orqv win orqv bun haaix dauh. Zoux zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic, mbuo zoux nyei weic haih duqv caux mienh baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo zoux nyei, zoux daaih bun mienh nqemh mbuo, zoux daaih bun mienh gamh nziev mbuo, zoux daaih bun mienh youx mbuo, zoux daaih bun mienh simv mbuo, simv mbuo, simv mbuo nor, mv dungx zoux aqv. Mbuo zoux daaih, mbuo buatc horpc nyei mv baac buatc mienh simv gau mbuo, hoic mienh ndo wuov, oix zuqc diev weic mbuo, mv deix naaiv mbuo zuqc dingh njiec. Haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Aqc nyei lorqc. Mv baac mbuo zoux weic doix Ging-Sou paaiv nyei waac bun mbuo. Setv mueiz maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Ziouv Tin-Hungh. Jaauv win nyei jauv benx Tin-Hungh nyei buonc. Jaauv win nyei jauv benx Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv zuqc mingh jaauv win jaauv siouc bun haaix dauh. Tin-Hungh ganh mangc jienv, Tin-Hungh ganh liuc leiz bun. Mbuo nyei buonc se laanh zoux horpc. Meih caux yie, yie caux meih zoux horpc. Hnangv mbuo caux Tin-Hungh, yaac aax yaac mv horpc, mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Yesu daaih jaax jouh bun mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc. Hnangv nor, tov Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux nyauv nyei sic, ndongc haaix zungv benx cuotv bun mbuo. Mv baac mbuo Ging-Sou nor, mbuo haih zoux horpc, haih juangc jienv yiem duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng mbuo nyei domh diuh ndiouh oc, jiex waac jiex la'nyauv nyei sic, bun jiex la'nyauv sic se duqv dorngc, se mv zuqc tipv mv zuqc jaa nyungc, fin-saeng yaac duqv longx haic. Naaiv maaih mienh muoz camv dauh gorngv, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng gengh yaac duqv longx haic, benx kuv waac nor gorngv. Se laengz zingh dangh maaih maanc doqc mbuo nyei waac. Liuz nor yie buatc yietc nyungc dongh wuov ih muonz fin-saeng njaaux nyei yietc nyungc i nyungc za'gengh buatc aqc nyei taux wuov dongh maaih la'nyauv sic cuotv yiem hmuangv doic jauv se hnangv gorngv fin-saeng gorngv wuov, mbuo oix zuqc mingh lorz wuov, oix zuqc mingh lorz dongh ninh mbuo zoux dorngc mbuo wuov dauh. Dongh ninh mbuo zoux dorngc mbuo wuov dauh nor, za'gengh aqc nyei. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jueiv la'haaix nor, mbuo haiz gorngv aqc nor, ga'nyiec mienh nor gengh fei mv duqv ndongc haaix aqc, gengh aqc dingc. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic nor, nzunc sieqv dorn fai m'jangc dorn fai nduov zoux dorngc mbuo, mbuo mingh lorz zuqc haiz hungh hec nyei. Mingh zaah nzengc nzengc nor, yie benx dongh wuov jiez gorn mingh lorz dauh. Yie ganh mingh lorz, mingh lorz ninh, mingh lorz ninh nor, mbuo hiuv duqv ninh zoux dorngc mbuo, mbuo laac ninh zoux hnyouv mv horpc mbuo nor, ninh ganh mbuo duqv ninh nyaiv nor, mbuo ninh ga'nziex simv simv nor, mbuo ganh mingh lorz ninh nor gorngv waac nor, sung yaac. Liuz aengx mingh, aengx Da'nyeic nyungc dongh aqc se nduov wuov mbuo mienh tov zuiz dongh mienh zoux dorngc bun mbuo wuov, mbuo hiuv duqv mbuo mv zoux dorngc, maaih mienh zoux dorngc bun mbuo, mv baac mbuo zuqc mingh tov zuiz. Naaic mv baac gengh se aqc. Mv deix i joux waac se Ging-Sou njaaux, Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Za'gengh buatc mv hnangv pou-tong mienh njaaux wuov, mv hnangv Janx-Kaeqv njaaux wuov, haaix dauh zoux dorngc nor mbuo zuqc siou jienv, mbuo duqv ziex hnyangx, manc-manc jauv siou yaac mv gengh zaih maanz wuov. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor njaaux. Naaiv fin-saeng nduov wuov, maaih waac naaic, nduov wuov, maaih deix mienh naaic yie lorqc, naaic yie aengx daaih naaic fin-saeng. Gorngv, fin-saeng nduov wuov, nyei sieqv dorn naaic yie, se ninh gorngv waac naaic haiz kouv haic. Gorngv longx ninh yaac gorngv yie gorngv dorngc, gorngv longx bun ninh, gorngv longx nyei bun ninh, ninh gorngv, meih aengx daaih gorngv deix waac naaic, meih aengx maaih haaix nyungc sic cuotv aqv, meih aengx daaih gorngv deix waac longx daaih nor, mbuo weic zuqc gorngv deix waac nyei. Haiz, gorngv ninh gorngv longx yaac haiz mv duqv, mv nzunc naaiv gorngv ciouv, gorngv ciouv yaac nzaeng jaax yaac haiz gorngv maiv duqv. Hnangv jangx mienh gorngv longx yaac gorngv mv duqv, gorngv ciouv yaac gorngv mv duqv, ziouc gorngv hnangv nor haih caux nyei sieqv dorn gorngv waac jiu tong. Za'gengh maaih mienh nzunc baav daaih baav hnangv nor. Yie a'hneiv dau norm dorngx duqv nyei. Yie a'hneiv dau norm dorngx duqv nyei, nduov wuov tov zuiz yie caangv gorngv weic zuqc za'heix aav dangh yie la'kuqv dongh wuov yie hnamv taux gorx-kaeqv gorngv nyei joux waac. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz, meih gamh nziex mv gorngv yie, yie gamh nziex mv gorngv meih. Mv gorngv yaac m'daaih nduov wuov nyei buatc maaih jienv deix sic nyei, maaih jienv deix mbuo mv buangv hnyouv nyei jauv nyei. Gorngv nor nzaeng jaax. Haaix zanc yie gorngv nzaeng jaax. Naaiv benx pou-tong nyei bun mbuo baamh mienh naaic maaih eix leiz taux gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv ninh maaih dorngx mv buangv hnyouv mbuo daaih lauh haic aqv. Maaih dorngx gu'nyuoz hnyouv nqaeqv jienv ninh, nqaengx jienv ninh daaih lauh haic aqv. Liuz ninh daaih nduov wuov nyei maiv liuz hnyouv mbuo, maiv mbuoqc qiex mbuo, daaih siou jienv yiem gu'nyuoz hnyouv nyei. Se gorngv maaih i hmuangv hnangv nor nor, oix zuqc mingh lorz nduov wuov nyei mbu'ndongx mienh. Oix zuqc mingh lorz mbu'ndongx mienh fai Meiv-Guoqv nyei waac nduov wuov orn hnyouv sai fai nduov wuov counselor. Orn hnyouv sai oix tengx mbuo i hmuangv zaah mangc gaax, mbuo dorng jaa daaih ndongc haaix lauh, mbuo yietc zei dorng jaa lauh, mbuo yietc zei maaih qangx meih zoux mun yie, yie zoux mun meih gauh camv jiex. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo siou yiem hnyouv nyei wuov deix wuov, maaih deix auv maiv haih bungx laangc gorngv mbuox nqox, nqox maiv haih bungx laangc gorngv mbuox auv, gorngv mv duqv. Yietv saauv taux meih zoux dorngc nyei jauv nor, zoux bun ninh qiex jiez, ninh mbeux cuotv aqv. Meih yietv saauv taux yie zoux dorngc nyei jauv nor, zoux bun yie zimv duqv yie mbeux cuotv aqv. Se gorngv taux norm bouc nor, oix zuqc mingh lorz mbu'ndongx mienh gauh camv, nduov wuov counselor fai benx nduov wuov orn hnyouv sai fai benx nduov fin-saeng, dongh wuov haih tengx mbuo muangx bun qangx auv gorngv cuotv ninh yiem hnyouv nyei sic, mv mbuoqc qiex nyei jauv, nqox zoux dorngc fai auv zoux dorngc fai siou duqv ndongc haaix lauh wuov, oix zuqc zorqv m'deix zorqv cuotv nzengc sung mingh nor, mv maaih haaix nyungc congx yie, mv maaih haaix nyungc baqv yie, gunv gorngv daaih yie zipv duqv nyei. Yie zipv mv duqv meih gorngv nyei weic zuqc yiem gu'nyuoz naaic yie zungv maaih camv haic aqv. Meih zungv zoi bun yie, meih zotv bun yie, hlorv hlorv mv hingh, hlorv hlorv mv hingh nyei. Yie zungv kouv aqv. Meih aengx dorh daaih jaa nor, yie daaih mbeux cuotv aqv. Gauh camv hnangv nor. Hnangv naaiv nor zuqc lorz mbu'ndongx mienh. Fin-saeng yie hnamv daaih mbu'ndongx mienh gengh aqc nyei. Hnangv gorngv yie naaiv Taiv deic nor gengh aqc nyei, weic zuqc mbu'ndongx mienh ninh mbuo maiv zeiz benx Giduc mienh. Ninh mbuo yaac benx zuqc ndau wuov, benx hnangv gorngv benx Janx fai naaiv maaih mbu'ndongx mienh ninh mbuo njaaux mbuo nyei waac fai gorngv mbuo nyei waac nor, ninh mbuo paaiv mbuo naaiv haaix nor yaac mv zeiz nyei, mv zeiz ei Ging-Sou nyei jauv nor, benx aqc nyei. Se gorngv hnangv gorngv nziex Meiv Guoqv nziex maaih Giduc mienh fai la'haaix, fin-saeng fai haaix dauh dongh maaih mv benx mbu'ndongx mienh, ninh hiuv duqv Ging-Sou longx nor za'gengh haih longx haic, tengx duqv camv. Baac yie mbuo Taiv deic naaiv hnangv daaih qiemx nyei fin-saeng, qiemx zuqc mv dauh mienh, za'gengh qiemx zuqc dauh mienh. Hnangv fin-saeng gorngv nor horpc haic. Nzunc baav naaic fin-saeng zungv mv haih tengx orqc, fin-saeng orqc. Mv haih tengx, qiex jiez hnyouv fin-saeng. Daaih fin-saeng gorngv, Mbuo naaic m'jangc dorn, mbuo daaih m'jangc dorn dongh wuov guanh mienh. Zuqc za'gengh yie hnamv daaih maaih ziex doix daaih hnangv naaiv nor lorqc, fin-saeng daaih maaih, maaih maaih la'fapv camv haic yiem jienv hnyouv. Fin-saeng gorngv maaih zoix bieqc zoix hopv, zoix hopv daaih siou siou jienv daaih, haaix zanc naaic zungx zungx wuov haic kouv haic, gorngv loz yaac maiv duqv, gorngv ciouv yaac maiv duqv, maiv duqv hnangv nor zuqc hnangv nor gorngv, hnangv nor gorngv haic nzengc jaax, hnangv nor gorngv haic nzengc jaax. Mbuo gorngv longx nyei, mbuo hnamv longx nyei, mv baac ninh mangc benx deix wuov, benx waaic nyei jauv fai meih hnangv nor daaih hnangv nor zoux aqv, nzunc meih longc haaix norm za'eix nyei nor, meih hnamv daaih maanc deix jauv la'haaix camv aqv. Mv baac maaih norm yie mbuo Janx-Taiv nyei waac gorngv heuc คาถา nor fai maaih zungv waac mbuo mienh waac heuc gorngv, se gorngv mbuo mv zeiz คาถา mbuo oix zuqc nzamc jienv maaih joux waac nzamc gorngv, Janx-Taiv waac nor gorngv ยอมแพ้คือชนะ nor waac, laengz suei se hingh wuov dauh, nyiemc suei se dongh hingh wuov dauh aqv. Nzunc baav naaic hnangv daaih mbuo za'gengh hnangv naaic nor, mbuo nyiemc suei, mbuo tov zuiz, mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo benx aav dangh nqa'haav, mbuo hingh ninh nyei hnyouv, hingh ninh nyei aapv eix, hingh ninh nyei, mbuo hingh ziex nyungc nyei aqv, mbuo hingh gorngv nyiemc suei mv baac mbuo buatc mbuo nqa'haav laai mbuo duqv hingh. Mbuo mienh waac maaih daaih maaih lorqc gorqv-kaeqv, nyiemc suei weih hingh. Nyiemc suei se weih hingh. Nyiemc suei weih hingh. Hnangv nor, mienh muoz aac, zorqv joux waac daaih siou jienv oc. Liuz nor zuotc nitv hnangv gorngv, gorngv nzamc jienv nyei nitv yietc baengx fatv deix, nyiemc suei weih hingh. Yie mv baac longc camv nyei, nzangc norm joux waac longc camv. Yie buatc gorqv-kaeqv zoux duqv longx nyei lorqc. Gorqv-kaeqv meih maaih nyungc zeqv longx nyei. Meih dorh ndau wuov, meih caux kaeqv nyaam nyei jauv daaih taan mbuox. Mv zeiz dorh kaeqv nyaam nyei mengh dauh daaih zunh, mv baac benx njaaux nyei jauv. Kaeqv nyaam daaih benx yietc dauh kuv mienh, ninh yaac maaih cong-mengh, ninh yaac ndau wuov nyei hnamv Tin-Hungh. O, kaeqv nyaam hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh muoz. Tengx jienv gorqv-kaeqv ndau wuov liuc leiz jiu-baang, ndau wuov nyei yiem sien lorh nyei jiu-baang maaih ziex nyungc. Mbuo yietc dauh maaih yietc dauh nyei eix, yietc dauh maaih yietc dauh nyei fiem-fingx. Ndau wuov nyei yie mv nangc taan taux yie nyei jauv hnangv. Gorqv-kaeqv, yie mbuo i hmuangv mv baac maaih fin-saeng, fin-saeng gorngv, maaih mienh laaic gorngv, O, meih benx fin-saeng njaaux taux mv deix jauv, mbuo i hmuangv horpc haic aqv. Yie gorngv, Maiv zeiz oc. Meih mv daaih caux yie mbuo juangc biauv yiem, meih mv hiuv duqv yie mbuo maaih nyei sic. Ndau wuov nyei, maaih mienh laaic gorngv ndau wuov nyei nyutc sinx naaic benx Superman. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, Mv zeiz, yie super mau. Ndau wuov nyei, maiv zeiz Superman yietc deix, yie mau gau, mau yiem ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie zuqc bangc Tin-Hungh nyei en, ndau wuov bangc Ging-Sou tengx mbuo donv mbuo hnangv. Se gorngv i hmuangv, hmuangv doic mv maaih dorngx fin-saeng, maiv dorngx fin-saeng hnangv yie gorngv nor, mv zien i hmuangv. Zien hnamv doic nyei i hmuangv, benx juangc dorngx juangc biauv yiem hnangv, mv za'gengh gapv sin gapv hnyouv gapv lingh wuonh. Se gorngv mbuo benx i hmuangv gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh, ndongc haaix meih maaih dorngx guaax hnyouv yie, meih maaih dorngx zipv mv duqv yie zoux nyei, weic haaix diuc? Weic yie hnamv meih. Se gorngv ganh dauh nyei auv, ganh dauh nyei nqox naaic, ninh mv zeiz nyei auv, mv zeiz nyei nqox, ninh nyei sic ndongc haaix longx ndongc haaix waaic naaic, ninh nyei sic yie mv gunv ninh, yie mv guen taux ninh. Mv baac meih yie gunv taux, meih yie guen taux, weic zuqc meih caux yie juangc maengc wuov dauh, meih caux yie benx yie hnamv jiex wuov dauh. Hnangv nor mbuo maaih fin-saeng fin-saeng se weic maaih hnamv bun doic. Hnangv naaic, gorqv-kaeqv gorngv nyei jauv bun yie hiuv duqv taux gorngv gorqv-kaeqv caux kaeqv nyaam mbuo hnamv doic, mbuo laanh oix caux laanh zoux horpc. Sai yie bieqc hnyouv ninh zorc ziex nyungc yie lorqc. Ninh mangc yie la'haaix zorc yiem hnyouv ninh yaac zorc yie, yie buonv-sin la'haaix ga'naaiv lui-houx ninh yaac zorc yie. Nzunc baav naaic ninh gorngv, Meih laaic duqv meih mbuo nqoi ndaauv naaic nzueic haic. Daaih da'faatv tengx japv japv mbuo nqoi. Liuz nor mbuo daaih nqaang tengx ninh japv, ninh mv bun japv orv, ninh gamh nziex gauh daic. Hiuv nyei, weic zuqc mbuo hnoi daaih mbuo laanh bieqc hnyouv laanh, laanh mangc laanh, laanh zorc laanh. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, mbuo zipv duqv wuov mbuo nyei m'sieqv dorn nyei waac, m'sieqv dorn zipv duqv mbuo nyei waac. Mbuo haih gorngv waac hiuv duqv gorngv naaiv se benx longx nyei waac ga'hlen pou-tong nyei mienh mv maaih mv deix waac daaih taux mbuo. Mbuo se gorngv maiv mienh mv nzauh taux mbuo, mv mangc taux mbuo. Mbuo se benx yietc norm sin mbuo zuqc tengx jienv laanh zorc laanh hnangv oc. Hnangv gorngv nor fin-saeng gorngv nor, hnangv gorngv nungh njim baqv jienv waac dangh mv baeng cuotv, ninh la'laanh ninh butv nongc. Ninh yaac mun, sim baqv mbuo ninh mun nyei aqv. Sim baqv ninh mbuo yaac mun. Da'hnangv naaic nor mbuo daaih jaic norm sin, zuqc zorqv cuotv, zorqv cuotv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo sin gunv nongc nor, ninh mv mun mv zeiz, mbuo ninh daaih tengx jienv zorqv cuotv la'haaix. Laengz zingh. Hnangv naaic se laengz zingh mienh muoz oc. Laengz zingh naaiv ndau waac maaih camv laanh fiev fienx daaih duqv doqc dien oc. Ninh gorngv ndau waac dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv nor, dangh nqa'haav laai tov fin-saeng daux gaux weic deix dorh liuz lakv nyei, weic ninh nyei norm baengc nor. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng gengh njaaux duqv longx haic. Naaiv deix waac za'gengh zien haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng, bun fin-saeng oc. Liuz naaiv aengx maaih dauh Nadine oc, Nadine ninh hnangv daaih yiem Faac Guoqv mv bei, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei bou taan duqv longx haic. Tov Ziouv tipv qaqv oc, tov Ziouv tipv qaqv fin-saeng. Aengx caux dauh Meix Zou oc, Bienh Meix Zou ninh gorngv baengh orn muonz caux baengh orn ndorm oc, bun taux yietc zungv mienh muoz oc, mienh muoz doic a'hneiv duqv buangh hnangv ga'naaiv naaiv dienx taaih nyei mienh oc. Se laengz zingh. Aengx caux dauh Jomc Fin Li ninh gorngv, yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv tipv qaqv meih yietc dauh mv baac hitv gorngv meih nyei sin caux mau nyei, tov Tin-Hungh yietc tengx jienv oc. Jomc Fin Li. Hnangv nor, nqa'haav laai zinh daaih yie fin-saeng njaaux jienv ziangh hoc yie heuc ndau wuov laai, laai nor niouv jienv cie nyei ih zanc. Yie laaic duqv ninh yiem wuov wuic nor, mbuo heuc ninh ziex deix fangx wuov wuic bun mbuo mangc nor, ninh mingh aav lamh taux wuic aqv, mv baac gaengh taux wuic nor, naaiv mienh mbuo mv duqv mangc wuic aqv, mv duqv buatc mienh lunx mienh aqv. Nqa'haav mangc duqv buatc mv bei. Hnangv naaiv nqa'haav laai fin-saeng maaih hnyouv tipv fai, liuz nor dangh fin-saeng daux gaux weic dorh liuz lakv caux daaih Jomc Fin Li. Ndau wuov nyei, se oix laengz zingh mienh muoz hnangv lorqc. Yiem naaiv yaac buatc maaih wuov Sen, buatc maaih Sen yiem wuov Janx-Laauv deic-bung, aengx maaih deix Meiv Guoqv nyei mienh yaac yiem naaiv yaac juix waac daaih orn hnyouv. Laengz zingh mienh muoz oc. Mv zeiz yie ganh caux gorx-kaeqv nor, yie mbuo gengh haiz ndoqc haic. Mbuo nzunc nzunc yie mbuo maaih cuotv dienx taaih nor, dongh haih bieqc wuov deix yaac bieqc daaih caux jienv juix waac bun, yaac gorngv orn hnyouv nyei waac bun, yaac daux gaux weic yie mbuo gengh qiemx zuqc nyei. Mbuo domh nzoih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv gorx-kaeqv caux yie, yie mbuo i dauh cuotv hmien daaih gorngv waac caux mbuo, mienh muoz doic mv duqv cuotv hmien mv baac mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Maaih mienh muoz yaac duqv caux jienv buatc nor, nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Mienh muoz gengh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac naaiv zoux bun yie mbuo aengx maaih qaqv juangc jienv taan Ziouv nyei waac yiem naaiv. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz doic. Nor mbuo gapv hnyouv, gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, gengh maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex bun yie mbuo duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei gong. Yie mbuo zoux gong weic naaiv norm baamh gen, yie mbuo haih duqv gong-zinh. Ziangx liuz mbuo naaic hnangv, setv mueiz daaih yie mbuo duqv camv duqv zoqc, yie mbuo zuqc an njiec naaiv norm baamh gen. Mv baac yie mbuo maaih buonc siou liouh zingh nyeic yiem tin-guoqv, yiem fu-sux Ziouv nyei gong, yie mbuo yietc liuz duqv leiz. Mv daan yie mbuo nyei gong-zinh Ziouv siou jienv yiem tin-dorngh hnangv, zuov taux yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh biux mengh yie mbuo nyei ningv. O Ziouv aac, laengz zingh haic maaih mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo juangc Ziouv nyei gong zoux yiem naaiv dienx taaih. Ninh mbuo muangx haiz liuz, ninh mbuo yaac aengx taan cuotv bun ganh dauh. Naaiv yaac maaih buonc tengx jienv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo yaac maaih waac orn hnyouv Ziouv nyei bou. Yie mbuo duqv zipv orn hnyouv nyei waac, duqv zipv hnyouv qaqv, se maaih buonc Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo orn hnyouv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zaah mangc Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeqc fingx. Haaix dauh maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv hoic zuqc ninh mbuo, yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih taux hauv nyei jauv, maaih zoux mun hnyouv siou lauh ndaauv daaih mv kangv zorqv cuotv, maiv haih lorz mv duqv haaix nyungc za'eix daaih zorc longx. Ninh mbuo butv nyei ga'qiex, ninh mbuo butv nyei mun, butv nyei kouv, Ziouv Tin-Hungh yaac buatc, yaac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh zorc ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih an duqv njiec, weic zuqc yie mbuo siou mun nyei jauv yietc zei siou camv, yietc zei hoic yie mbuo. Yie mbuo yietc zei cui ga'qiex, yietc zei zoux kouv yie mbuo, yietc zei zungx yie mbuo hnangv. Mv baac Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo, laanh guangc bun laanh, laanh zorqv Tin-Hungh nyei baengh orn hnyouv daaih zoux lui-houx zuqv jienv, bun yie mbuo guangc bun doic, bun yie mbuo zipv doic, bun yie mbuo ceix doic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Ziouv Tin-Hungh haih longc yie mbuo benx kuv nyungc zeiv, kuv zingh ginx bun ganh dauh buatc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Nqa'haav hingv dorh mingh muangx nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei, hoqc hiuv nyei, Ziouv ganh bun ninh mbuo hiuv. Ninh mbuo qiemx zuqc guangc, qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei maengc nyei, bun ninh mbuo za'gengh haih zorqv banh zeic daaih ei jienv wuov zoux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yiem naaiv nyei mienh, haaix dauh maaih baengc, haaix dauh maaih mun, haaix dauh maaih zeqc naanc, kuonx kouv, maaih sic hoic jienv ninh mbuo fai, Ziouv aac, yie mbuo maiv haih gorngv ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih, mv baac Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz njiec taux ninh mbuo nyei sin, hluo taux ninh mbuo nyei sin, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc hoic wuov deix haih duqv bungx nqoi, haih duqv longx daaih oc. Ziouv aac, laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv mienh muoz-doic taux yie mbuo aengx doic buangh ziangh hoc ceng meih taaih meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Se hnangv naaiv laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv yie mbuo i laanh nyei naaiv maiv nduqc, liuz nor aengx lengc jeiv laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng za'gengh njiec qaqv camv nyei, duqv mbenc Ging-Sou, mbenc njaaux taux hmuangv doic nyei jauv za'gengh longx haic. Yie daaih zanc gorngv deix waac naaiv, mbuo lorz muangx dingc norm dorngx nor za'gengh mv zeiz gorngv aqc maiv maaih, maiv maaih lorz duqv haih muangx duqv mienh nor haih njaaux mbuo taux mbuo hmuangv doic nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo fingx mienh nor maaih nduqc norm dorngx nyei naaiv hnangv. Cingx laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng fih hnangv nyei. Nor se ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv liuz nor nqa'haav aengx buangh doic oc. Hnangv nor fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Buangh jiex.